ברוכים הבאים, א גוטע וואך, א גוטע וואך יעדער איינער, א גוטע וואך זעווי. א גוטע וואך. איך הייס יצחק גרין, איך וואוין אין קאסא גראנדע אריזאנע, און איך האב דא מיין חבר זעווי פעלדמאן פון טעמפא פלארידע. זעווי אויב איך מעג דיך בעטן אז דו זאלסט זיך פארשטעלן, און נאכדעם וועלן מיר אונז געבן א קליינע rundown פאר די עולם ווי אונז טרייען אנצוקומען מיטן אייבערשטנ'ס הילף היינט ביינאכט. יא, א גוטע וואך, איך האף איר האט געהאט א געוואלדיגע שבת, ווי אימער מען וואוינט. איך הייס זעווי פעלדמאן, און איך וואוין שוין אין טעמפא, פלארידע פאר צוויי א האלב יאר. געוואלדיג! סאו אזוי ווי זייער סאך מענטשן קוקן אן ווי אונז צוויי מענטשן פון צוויי אנדערע געגנטער קומען live, און איך גלייב אונז גיימיר אם ירצה השם באלד עפענען די די line אז מענטשן וועלן קענען פרעגן, און מ'וועט ארויסגעבן באלד די וועג ווי אזוי מ'קען פרעגן, but פארשטייט זיך מענטשן וועלן ווילן וויסן וויאזוי ארבעט דאס? לאמיר עס call ן competition. אבער עס איז זייער אינטערעסאנט צו זען איז אז אונז ביידע, אונז האמיר אביסלווייז געמאכט public, דו האסט געמאכט public טעמפא און איך האב געמאכט אביסל קאסא גראנדע, און די feedback וואס איז צוריק געקומען איז געווען די זעלבע זאך. זייער אסאך מענטשן הערן די געדאנק, זיי ווילן מאכן די move, אבער מען זעט זיך stuck. so אונז האבן אפגעמאכט, און צו דיין קרעדיט, איך וואלט גראדע, איך האב זייער הנאה געהאט פון דיין אוועקמופן, האסט עס נישט געלייגט א explanation mark, יא אוועקמופן, נאר די אמת איז יא עס איז א question וואס מענטשן האבן, אוועקמופן, און צווייטנס אוועקמופן מיינט נישט יעדער איינער, א מענטש וויל וויסן וואס איז די בעסטע פלאץ פאר מיך, so אונז קומען ארויף דא און מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן אונז קענען קלארער מאכן פאר די די מענטשהייט, מענטשן וואס טראכטן וועגן דעם, מענטשן וואס קענען עס קענען עס נישט פארשטיין און זיי וועלן עס פארשטיין, וואס די קאנצעפט פון דעם וואס אונז האבן געטון דא מופט ארויס, און וויאזוי דו קענסט benefit ן בעזר השם פון דעם. אונזער אונז וויל מיר יעצט גיין דא צו פארשטיין פארוואס אוועקמופן, דאס וואס דו האסט ארויסגעברענגט אויפן line, און אונז קען מען אויך ארויסברענגען וואס אונז ביידע האבן געזען, מענטשן האבן challenges, וואס וועלכע challenges קומט ארויף ווען מען וויל אוועקמופן, און וועלכע challenges איז ווען מען האט שוין געמופט. ס'קען sound ן ס'איז glory, איך האב געמופט און איך האב איך בין אנגעקומען צו מיין גרעסטע ציל, but ניין, איבעראל איז דא challenges, לעבן האט challenges, און נאכדעם וועלן מיר אונז ביידע ארויסברענגען אפאר facts פון דו האסט ארויסברענגען פון קאסא גראנדע, פון sorry, קענסט אויך פון קאסא גראנדע אויב דו ווילסט, אבער דו האסט ברענגען פון טעמפא און איך וועל רעדן די facts פון פון אריזאנע, און נאכדעם וועלן אונז עפענען די line פאר אידן וואס האבן questions. אונז האבן זיך נישט אנגעגרייט פאר דעם, so אונז זעמיר brave, יעדע mistake וואס קומט ארויף דא איז natural, און אונז גייען טרייען צו נעמען יעדע question נאטירליך, אזוי ווי מען פרעגט עס אזוי וועט מען עס טרייען צו אדרעסן. זעווי וואס זאגסטו פארוואס move אוועק? יא, שכוח פאר די שיינע introduction. און דאס איז live אזוי ווי דו זאגסט, יעצט איז ten thirty six מוצאי שבת, דאס איז הונדערט פראצענט live, אן קיין גאנצע preparations, אן קיין script, so מען גייט דא הערן אביסל די natural, אונזער natural opinions און experiences. so פארוואס move אוועק? דאס איז די million dollar question. א מענטש וואס איז שוין געווען ביי איינע פון אונזער צוויי פלעצער, obviously דארף נישט מיין מיין reasoning פאר אוועק מופן, זיי ווייסן שוין זייער גוט, א מענטש קומט אן, he sees everything he has to see, but לאמיר יעצט רעדן פאר די מענטשן וואס זענען קיינמאל נישטא געווען. און primarily let's say די אינגערמאן וואס האט חתונה געהאט אין די לעצטע 10 יאר, אדער די future אינגערמאן וואס גייט נאך אביסל חתונה האבן. די מציאות איז, לאמיר אנהייבן מיט איין, ס'דא אסאך חלקים obviously, but לאמיר אנהייבן מיט די most important וואס איך קען זאגן איך זע מענטשן consider ן צו move ן, איז housing. ס'איז נישט קיין secret אז אין די לעצטע 20 יאר א average פרייז פון א הויז האט זיך גע double ט און גע triple ט, און אוודאי די real estate agent אין יעדע פלאץ גייט דיך זאגן it's never gonna be cheaper, און ס'איז אמת, ס'איז אמת, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין גוזמא, but יעדער איינער ווייסט די אמת that it was also never so expensive, okay? און ס'גייט נישט, ס'גייט נישט גיין lower ווי דאס. ס'דא נאך אפאר זאכן, place for expansion, but די bottom line איז אז דא צו א גרויסע percentage וואס וואוינען אין ניו יארק און ניו דזשערסי וואס ווי מ'זאגט אין ענגליש זענען out of luck ווען ס'קומט צו ווען ס'קומט צו housing. so דאס, איך קען דיר זאגן דאס איז פון די most common זאכן וואס איך זע מענטשן consider ן אוועקצו move ן. נאך פאר מ'גייט ווי פלארידע אריזאנע, נאך פאר מ'גייט בכלל אין די גאנצע discussion, דארף מען אבער פארשטיין פארוואס זאל איינער בכלל move ן? איינער נעמט די leap of faith און move ן צו איינע פון די צוויי פלעצער. וואס האסטו צו זאגן אויף עס יצחק? so איך וויל ארויס צולייגן א point, דו זאגסט זייער זייער גוט און זייער שטארק, ווען מען קוקט זיך אן, זייער אסאך מאל זעט מען זיך אין די בהלה פון די פון ווי מען איז אויפגעוואקסן, און אזוי איז עס, מען גייט שוין מיט ווייל מען האט שוין מיטגעגאנגען מיט די מיט די מענטשהייט. ווען מען שטעלט זיך אפ א מינוט און מען טראכט, איך באצאל א הויעכע mortgage rate, איך באצאל טייער rent, פארוואס? פאר א קליינע צושטופטע four room apartment, כ'האף אז ס'איז נישט קלענער ווי דעם, כ'ווייס כ'ווייס וואס איז געווען ביי מיר, כ'האב באצאלט טייער, כ'האב געהאט א קליינע four room apartment, אויב ס'איז געווען צובראכן די steam אין ווינטער האב איך געהאט א פראבלעם, ווייל אזוי איז עס, אזוי די landlord ס'גייט שוין צו, די פריערדיגע די פריערדיגע tenant האט נישט געהאט קיין פראבלעם מיט דעם, so מ'גייט מיט דעם. מענטשן האבן באצאלט טייערע tuition, טייערע שכר לימוד, אז וואס? אז מיין קינד זאל זיין אין א factory מוסד? יעצט אזוי, ס'דא מענטשן וואס זייערע קינדער זענען מצליח דארט, ס'דא מענטשן וואס האבן נישט קיין שום פראבלעם צו זיין אין, כ'בין לעצטע מאל כ'בין געווען אין ניו יארק, כ'בין אריבערגעפארן די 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 גאסן פון פאמאנא, לעבן מאנסי, ראקלענד קאונטי, כ'בין אריינגעגאנגען אין א dead end, און כ'האב געזען שיינע רחבות'דיגע הייזער, און איך טראכט צו מיר, דער מענטש, ער זאל נישט move ן צו אריזאנא, ער זאל נישט move ן צו פלארידע, ער איז ער איז מסודר, מענטש וואס איז מסודר און ער איז אויפגעסעט, אלעס איז גוט, זיינע קינדער זענען מסודר, די basic זאכן וואס א מענטש דארף האבן, איז ער מסודר, זייער גוט, ברוך השם, געלויבט דער פון אויבן, אבער ס'איז דא מענטשן וואס struggle ען מיט די אלע זאכן, די basics וואס א מענטש דארף האבן, דארפסט קענען לעבן מיט דיין משפחה, דיינע קינדער דארפן אויפוואקסן נארמאל, צושטופט מיט די peer pressure, מיט די רוח פון די גאס, די society איז זייער שווער, again, ס'דא מענטשן וואס קענען עס פארנעמען, און אויב זיי קענען עס פארנעמען, זאלן זיי בלייבן דארט ווי זיי זענען, זיי זאלן נישט קומען אויף א פלאץ וואס איז נישט גוט פאר זיי. so דאס איז די point, זייער אסאך מענטשן פרעגן, זאל איך קומען, זאל איך move ן? פאר אביסל נאכן move ן, יעדער האט געפרעגט, ביסט משוגע, דו האסט גע move ט? די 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 זאל איך עס אויך טון? און איך פלעג זאגן יא, טו עס, אוודאי ווייל ס'איז זייער גוט. but איך זאג נישט יא טו עס ווייל ס'איז זייער גוט, ווייל פאר מיך איז עס גוט מיינט נישט אז פאר דיך איז עס גוט. basically מ'דארף הערן די facts, די מעלות די חסרונות, און מ'נעמט ארויס א mental calculator און מ'הייבט אן זיך מאכן א חשבון, מיין לעבן דא איז מיך אזוי און אזוי און אזוי, אויב גיי איך וואו איך טראכט צו גיין, גיי איך פארדינען מער, מיין לעבן גייט מיך זיין רואיגער. צו די מענטשן מיין איך רעדן אונז, די אלס אונז try ען דא צו convince ן מענטשן וואס זענען מסודר און try ען זיך, plan ען נישט צו move ן, נישט צו דעם מיין איך רעדן אונז. וואס זאגסטו? יא, 100%. so מ'דארף זיין זייער קלאר, as much אז איך וויל בויען מיין פלאץ, דו ווילסט בויען דיין פלאץ, און you know, address ן און introduce ן די זאך פון move ן צו א צווייטע state פון די tri-state area, דארף מען טאקע מגלה דעת זיין, move ן אוועק פון ווי מען קומט און especially צו אזא פלאץ איז נישט געמאכט פאר יעדעם, ס'איז נישט קיין סוד, נישט יעדער איינער איז געבויט פאר דעם, מען דארף קוקן טאקע אויף די majority פון די די group, אזוי ווי וואס איך האב געזאגט, וואס האבן חתונה די לעצטע 10 יאר, צו די נייע אינגערמאן וואס גייט חתונה האבן די נעקסטע יאר צוויי, מיין איך איך קען זאגן אז מסתם 80% זענען זענען יא געמאכט פאר דעם, but 100% נישט יעדער איינער איז געמאכט פאר דעם. די צווייטע point איז האסט געזאגט די מענטשן האבן דיך גע question ביסט משוגע, דאס גייט אלעמאל זיין. Okay, לאמיר דאס, טעמפא קען האבן 10,000 מענטשן, אריזאנע קען האבן 20, it's always going to be like this. יא, מענטשן זענען jealous, מענטשן וואס האבן אביסל ווייניגער courage ווי דיך, ס'איז געווען ביי מיך, ס'איז געזיין ביי דיך, ס'איז געזיין ביי יעדעם, and ס'איז נישט נאר ביי מופן, ס'איז ביי יעדע זאך אין לעבן, ביסט משוגע, האסט געעפנט א ביזנעס, פארוואס מיינסטו בכלל די אינדוסטרי איז א גוטע אינדוסטרי? ס'גייט דורך 5 יאר שפעטער זעסטו מאכסט געלט און יענער איז נאך געבליבן א ארבעטער פאר א צווייטן, so ס'איז א כמה זאכן אין לעבן וואס מען קען נישט קוקן אויף יענעם, און יא, איך agree מיט אלע אנדערע זאכן וואס דו זאגסט, די peer pressure מיט אלעס, מען מופט צו א פלאץ הייבט מען אן זען, איך האב ערשט אויסגעפונען most סיבות פארוואס כ'האב געמופט, נאכדעם וואס כ'האב געמופט. און אזוי גייט, אזוי גלייב איך איז זיין ביי ביי most מענטשן. Definitely, definitely, יא. ס'איז זייער גוט וואס דו ברענגסט ארויס די די עידזש, אז מ'רעדט דא פון איינער וואס הייבט אן א לעבן, ס'איז דא, ס'איז דא, איך האב שוין געהערט פון יונגעלייט וואס זיי האבן געוואלט מופן און זיי האבן געהאט א issue, אונז גיימיר באלד אנקומען צו די challenges וואס קען זיך מאכן ווען מ'וויל מופן, מ'ווייסט די עלטערן, און עלטערן זענען עלטערן, דו דארפסט מכבד זיין דיינע עלטערן און דו דארפסט וויסן וואס איז די ריכטיגע זאך צו טון, און מען דארף זייער אבאכט געבן אויף די כבוד פון די עלטערן, און איך האב נאר געהאט אזא קלער אין מיין קאפ און איך טראכט צו מיך, טאטע אין הימל, זיין טאטע האט א שיינע הויז, א רחבות'דיגע הויז, און ער האט אויפגעצויגן זיינע קינדער גוט, ברוך השם, און ער זעט נחת פון זיי. דא שטייט א יונגערמאן, ער זעט זיך אין א דילעמא, ער האט נישט וואו צו מופן, זיין לעבן גייט אים קאסטן אסאך אסאך מער געלט, אבער ער מוז, ער מוז, די עלטערן לאזן נישט צו האבן מורא, און ס'איז א נארמאלע זאך צו מורא האבן, אונז גייען באלד רעדן וועגן דעם, און ס'איז טאקע וועגן דעם, ווען אונז focus ן אויף די עידזש, איז עס, איז עס, די אדרעסט א געוויסע לאמיר עס אנרופן א clientele פון יונגעלייט וואס זוכן און לעכצן, ווי גיי, וואס איז מיין נעקסטע step וואס איך טו צו actually קענען מאכן די move, so אונז זעמער דא. כ'געדענק אז ווען איך האב געמופט, אביסל פארדעם אביסל נאכדעם, און ברוך השם אסאך מאל איך שטיי אין מיין הויז און איך טראכט צו מיר, די מענטשן וואס האבן געזאגט ביסט משוגע, און איך טראכט צו מיר, איך בין משוגע, but שכוח אייבערשטער פאר דעם. און אסאך מאל ס'באדערט מיך אז איך bump אריין אין מענטשן וואס זיי וואלטן אויך געוואלט מאכן די move, נאר challenges. So איך מיין אז אז אונז קען מיר דא אדרעסן די challenges און אונז קען מיר טרייען צו העלפן מענטשן, וועט עס זיין די בעסטע געווינס. אפילו אונז קענען העלפן איין מענטש און יענער קומט אן קיין כ'ווייס נישט וואו, אבער ער האט געמאכט די move פון וואו ער איז stuck און זיין לעבן טוישט זיך, איז עס אויך געווען ווערד פאר אונז ביידע. העסט העסט מסכים זיין צו מיר זעבי, אז אפילו ער קומט אן צו איך ווייס נישט וועלכע אנדערע state אדער אנדערע געגנט, וועט מען אויך זיין צופרידן מיט דעם. יא, 100%. ס'איז דא א קאנסעפט, ס'איז נישט אזא נייע קאנסעפט, ס'הייסט כל התחלות קשות. און קיין יחיד, ס'איז סיי אמת אויף א individual פארנעם, אויף א יחיד, און ס'איז אויך אמת אויף א נייע שטעטל, אויף א נייע געגנט. נישטא קיין איין נייע שטאט וואס גייט איבערהיפן די פראבלעם, און ס'איז נישטא קיין איין נייע תושב וואס גייט וואס איז immune פון די כל התחלות קשות. צו אפילו ס'איז פון מאנסי קיין לעיקוואוד, נישט קיין חילוק, יא יעדע זאך האט זיך זיינע challenges און it's going to take time to get used to it. יעצט לאמיר גיין צו די challenges פון וואס דו האסט אויפגעברענגט. איך קען זאגן פון וואס איך זע איז most challenges וואס מענטשן האבן נישט צו מופן איז jobs number one. ער האט א דזשאב, איבערלאזן, דא מאכט ער געלט, דא ווייסט ער וואס איז אין, יעצט זוכן א צווייטע זאך. So איך מיין אז at least 30 to 40% פון אונזער, פון מענטשן וואס איך ווייס קענען at least פאר די ערשטע שטיק צייט מיט נעמען זייער דזשאב פון ווי זיי וואוינען remotely, צו ס'זאל זיין א sales דזשאב, צו ס'זאל זיין any, זייער אסאך industries קען מען ארבעטן remotely, און דאס איז טאקע וואס איך האב געטון ווען איך האב אהער געמופט. איך בין געקומען מיט א existing דזשאב, און איינמאל מ'איז דא זעט מען שוין די opportunities on the ground ווי מ'זאגט. די צווייטע זאך איז, און אוואדע, לאמיר צוריק גיין, אוואדע ס'דא מענטשן וואס קענען נישט מיטנעמען זייער דזשאבס, ס'דא דזשאבס אין אריזאנע, ס'דא דזשאבס אין פלארידע, יא מ'קען ארבעטן פאר א חסידישע איד אין איינע פון די צוויי פלעצער, ס'דא מענטשן וואס own ען real estate, צו כ'מיין יעצט איז ביי אונז איז דא מסתם א גוטע פינף אינגעלייט וואס האבן געעפנט אייגענע ביזנעסער, און זיי serve ן אויך די גוי'אישע market, ס'דא needs וואס איז נישט דווקא מ'קען מ'קען זיך א עצה געבן דערמיט מיט jobs, but יא ס'איז א מסכתא און יעדער איינער דארף אריינקוקן אין עס אויף א individual פארנעם, און מ'טרייט צו העלפן יעדעם איינעם, איך בין זיכער ביי ענק איז אויך אזוי. יעצט אוואדע טאטע מאמע שווער און שוויגער ס'איז דא אסאך זאכן איינמאל די אינגערמאן האט שוין convinced זיין ווייב אדער די ווייב האט convinced די אינגערמאן איינמאל מ'איז שוין ביידע finally on board יעצט הייבט מען אן deal ן מיט די נייע מסכתא. so אוודאי איך קען נישט זאגן ס'איז א מסכתא פאר זיך און קיינעמ'ס טאטע מאמע האבן נישט די זעלבע סיבה פארוואס זיי ווילן נישט זייער קינדער זאלן מופן ווי די צווייטע so ס'איז א ביסל א און פאר אסאך מענטשן איז א controversial topic אבער overall קען איך זאגן אזוי אז א טאטע מאמע וואס זעען די קינדער מיינען עס ערנסט און זיי ווייסן פארוואס זיי ווילן מופן צו א נייע פלאץ און זיי האבן עס דורכגערעדט מיט א דעת תורה most פון זיי זענען שוין מסכים 50 פראצענט. און נאכדעם you know ס'איז דא וועגן צו ווייזן פארוואס וויל מען מופן וכדומה וכדומה, אבער again גייט די עצה ארבעטן ביי יעדעם? אוודאי נישט, but ס'איז דא concerns פארוואס א טאטע און מאמע ווילן נישט די קינד זאל אוועק מופן, נישט דווקא צו טעמפא אדער אריזאנע, אפילו א טאטע מאמע וואוינען אין בארא פארק און הערן די קינדער גייט מופן קיין לעיקוואוד, מען גייט זיך זען ווייניגער, מען גייט וואוינען ווייטער, ס'איז א fair, ס'איז זייער פארשטענדליך, גארנישט איז דא אומפארשטענדליך, און אויב דו האסט די פראבלעם, איינער פון די listeners, ביסט נישט unique בכלל. וואס נאך האט מען דארטן אויפגעברענגט יצחק דערמאן מיך? so אונז רוקט מען זיך, דו האסט טאקע שוין געברענגט צו די challenges וואס קען אויפקומען, איך וויל צולייגן צו דיין זאך וואס דו זאגסט וועגן jobs, jobs איז א גרויסע concern וואס מענטשן האבן, און וואס איך האב געזען, איינער וואס איז געקומען און ער האט געוויינט, ס'גייט אזוי, א מענטש א מענטש זאגט ער וויל קומען אבער איך האב מורא וועגן א דזשאב, און מ'הייבט אים אן צו צו זאגן עס איז דא די דזשאב, יענע דזשאב, ארויף א דזשאב, אראפ א דזשאב, ער קומט אן, אזוי ווי דו זאגסט, דו ווייסט נישט וואס צו expect ן ווען דו למעשה האסט אהער געמופט, די לעבן, ס'עפנט זיך אויף נייע זאכן, נייע וועלטן, זאכן קענען זיך טוישן, so קען זיין די דזשאב וואס מ'האט דיך געזאגט דעמאלטס איז נישט נוגע יעצט, די בעסטע איז, און איך האב געזען אז איינער וואס איז דא באמת צו מאכן די move ווייל ער ווייסט די אמת'ע סיבה פארוואס ער האט געמאכט די move, און ער זוכט באמת א דזשאב און ער זוכט באמת אריינצוברענגן פרנסה, ער געבט זיך א עצה, מען ווערט מסודר. איינער וואס האט געטשוזט און ער קען נאר דאס, ער קען נאר יענץ, ער קען נאר ארויף, ער קען נאר אראפ, איך זאג נישט א מענטש וואס איז נישט capable אויף עפעס, איך זאג זייער אסאך מאל מענטשן זענען capable אויף זאכן, אבער מען קומט נאך מיט די mentality, ווילסטו זיין, ווייס איך מיין, איך קען נישט אלעס, ס'איז נישט פאר מיין כבוד אדער ארויף אראפ, ס ס ס דאס איז די אפהאלט, אבער באמת איינער וואס וויל און זוכט, ס'איז דא opportunity, ס'איז דא opportunity, אפילו איינער וואס עפענט אויף א ביזנעס ביי אונז, און איך ווייס אויך ביי ענק, איז דא צו סערווירן די גוי'אישע גאס א געוואלד. יא, any move, any move איז זיין שווער, ס'איז הונדערט פראצענט אזוי, but ס'איז זיין אסאך מאל נאך שווערער צו צאלן אפאר טויזנט דאלער א חודש שכר לימוד, מיט איבערצאלן דארטן אפאר מאל די פרייז וואס א אינגערמאן אין טעמפא אדער אריזאנע צאלט פאר rent, אדער אפילו זיך אנ'חובות'ן און קיינמאל נישט באצאלן, די אלע זאכן זענען אויך געווענליך נישט אזוי געשמאק, so you know, ביידע האבן זיך זייער זייער זאכן. יעצט לאמיר איין איין נקודה מער וואס איך האב געוואלט זאגן טאקע, ס'איז אויך טאטעס און מאמעס זייער concern איז, לאמיר עס טאקע אויסלייגן דא אפענערהייט, יא, די קינד מופט אוועק ווי קיין קיין פלארידע, אריזאנע, גייט ער נאך בלייבן א חסידישע אינגערמאן נאכדעם? so איך קען זאגן אויף עס, אויב איינער גייט פרעגן קען מען מופן קיין טעמפא און קאסא גראנדע און בלייבן א חסידישע אינגערמאן? איך האף אז דו גייסט עס פרעגן פון א אינגערמאן אין איינע פון אונזער צוויי פלעצער, האסטו אביסל self confidence because מ'גייט דיך מסתם אויסלאכן. די פלעצער האבן זיך נישט היינט געעפנט, און איך קען זאגן קיינער וואס, איך בין שוין געווען ביי ענק יצחק, יא? יא. און איך וואוין דא, so איך האב שוין געזען ביידע ביידע communities. איך ווייס נישט קיין שום מענטש וואס זייט ער געמופט דא האט זיך געטוישט קיין כי הוא זה, און אידישקייט געווארן שוואכער, פארקערט, איך קען זאגן אז א אינגערמאן וואס איז אביסל צו די שוואכערע זייט אין א גרויסע שטאט פאלט ווי מ'זאגט צווישן די cracks אסאך שנעלער, מ'זעט אים נישט, עס איז א קליינע קהילה, everyone is together, און און מ'קען זיך אסאך שנעלער בויען, so דאס וואלט איך אויך געזאגט, so יא ס'איז דא אזא concern אבער ס'האט זיך נישט אויסגעוויזן צו זיין צו זיין א פאקט over the three years almost וואס וואס ביידע פון אונזער פלעצער זענען אפן. definitely definitely. איך וויל צולייגן נאך א זאך וואס איך מיין ווי מ'זאגט ס'איז א silent fear וואס מענטשן האבן וואס דאס האלט אפ א challenge, ס'איז certainty, security. דו גייסט ארויס, און אויב כ'מעג פארציילן אביסל וויאזוי מיין זאך איז צוגעגאנגען, ווען איך האב, קודם כל פארשטייט זיך ווען איך האב געזאגט פאר מיינע עלטערן, און כ'מוז זיי באדאנקן. איך ווייס קלאר אז ס'איז זיי נישט געווען גרינג, סיי מיין עלטערן סיי מיין שווער און שוויגער, אבער וואס מיין מאמע האט מיך געזאגט, אויב דו צילסט אהין, איז עפעס העכער, איך מיין דער אייבערשטער פירט די וועלט, איך קען נישט try ען צו צו פארדרייען, אבער יא, ס'איז ס'איז די certainty און די security פון די עלטערן און פון מיך אויך, פון אונז אויך, איך געדענק איך האב אונז האבן געשמועסט אינדערהיים און האבן אונז אפגעמאכט אז ס'קען זיין די טאג נאך וואס אונז move ן book ן אונז tickets צוריק צו גיין, ווייל דו מוזט זיך אביסל נאמען, איך געדענק למשל מ'האט פארקויפט די די furniture, און איינער איז א truck איז געקומען אויפ pick ן, ס'האט מיר געגעבן די ציפ, יצחק, וואס טוסטו? וואס טוסטו צו דיין גאנצע משפחה? מ'האט פארקויפט די wash machine די dryer, כ'קען שוין נישט וואשן קיין וועש אין די הויז, ס'איז געקומען פרייטאג, איך בין געפארן זונטאג, ס'איז געקומען פרייטאג, ס'איז געקומען א moving truck, מ'האט אלעס אריינגענומען אין די הויז, די הויז איז געווען ליידיג, ס'איז געווען קאלט, ס'איז געווען chilly, און איך בין נישט געווען אינדערהיים, איך בין געווען ביי מיינע עלטערן פאר שבת, די נישט security, די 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 פילן, וואס טוסטו מיט דיר? וואס טוסטו מיט דיין לעבן? וואס טוסטו מיט דיינע קינדער? אבער איך האב געוואוסט ביי מיך אז איך האב logically געמאכט די calculation אז דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון, און יא, עס קען זיין איך טו א גרויסע mistake, איך בין נאר א מענטש, so, מ'האט זיך בארואיגט מיט די fact אז מ'קען צוריק קומען טאמער ס'ארבעט זיך נישט אויס, און דאס האט מיך געגעבן די drive, וויפיל מענטשן האבן געזאגט דו וועסט נאך זען, דו האסט חרטה, וועסט צוריק קומען, וועסט צוריק פארן, ס'האט מורא'דיג געציפט, אבער ווען איך לאז די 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 שוואכקייט שפילן מיר די butterflies מיט די פייגלעך אין קאפ, האבן אונז נישט יעצט די שמועס. כ'ברענג עס ארויס ווייל מענטשן רעדן נישט פון עס, אבער מ'פילט עס. אז מ'פילט עס און מ'ווייסט אנדערע האבן עס אויך געפילט, עס איז נארמאל צו פילן אזוי, אבער ס'איז דא א וועג אריבער, מ'קען עס אריבער step ן, עס קומט א point וואס מ'פילט יא secured. 100%, so כ'גיי זאגן אזוי, פאר ווי לאנג וואוינסטו שוין יצחק אין אריזאנע? 2 יאר וואלט איך געזאגט, אביסל מער ווי 2 יאר. so דאס מיינט ביסט געווען מער פון די ערשטע מענטשן דארטן basically. Basically יא. Okay, so איך בין אויך אזוי, איך איך בין אויך געווען פון מסתם די ערשטע 10 מענטשן וואס וואוינען דא. So ווען אונז האבן זיך געצויגן צו אונזער פלעצער איז דאס געווען טאקע א זייער שווערע question וועגן די פלאץ איז נאך געווען ניי, ס'איז נישט געווען קיין statistics, כ'האב פרעגן מיין חבר וואס וואוינט דארטן exactly 2 חדשים לענגער ווי מיך, I mean, יעצט למעשה איז שוין די situation אסאך אסאך אנדערש, מ'קען קומען פאר שבת און און פארקערט איך push מענטשן זאלן קומען אויס check ן די פלאץ, א מענטש call ט מיך היינט אן איך move צו ענק אן אויס check ן די פלאץ, איך push אים בכלל נישט צו צו טון אזא זאך. So מ'קען דינגען הייזער, אז דו ווילסט נישט צאלן קען מען פארשאפן עפעס הכנסת אורחים, but come check out די place. אויב דו פילסט אז שבת איז נישט גענוג צו זען די פלאץ, ס'איז געווען א אינגערמאן וואס איז טאקע דא געקומען אין די זומער פאר א חודש צוויי, אויסגע check ט, געזען וואס ווען ווי, און ער decided טאקע צו move ן. But מ'קען היינט אויס check ן די פלאץ. יעצט, worst comes to worst, push comes to shove ווי מ'זאגט, און מ'דארף אוועק move ן. וואס אזוי ווי איך האב געזאגט ס'איז שוין גאנץ א קליינע possibility, since מ'קען זען אסאך problems וואס איך וואלט, וואס איך האב נישט געקענט זען ווען איך האב דא גע move ט, since איך האב נישט געהאט די luxury פון אויס check ן דא. איז זייער simple, יא, אפילו ס'קומט צו טון אזא זאך, ס'איז נישט קיין פעלער, א מענטש וואס טוט א זאך וואס ער וואס ער גלייבט איז באמת גוט, און it didn't work out מאיזה סיבה שהיא, איז נישט קיין פעלער, די פעלער איז דער וואס האט נישט געהאט די courage צו עס טון אין די first place. So איך בין נישט אזוי באזארגט וועגן דעם, אדער ס'איז אויך אסאך א קלענערע possibility היינט ווי ס'איז געווען אמאל. איך מיין דו קענסט מודה זיין דערצו. Definitely, definitely. אפאר נישט נארמאלע מענטשן ווי אונז האבן געדארפט אויפברעכן די אייז אז מענטשן זאלן זען, איין מינוט, אפשר דאך, מען קען עס טון. So, זעווי, פאר אונז גייען זיך רוקן צו די נעקסטע זאך וואס איז challenges וואס מענטשן קענען face ן נאכן move ן, גלייך נאכן move ן, די ערשטע שטיק צייט, וואס קען זיין מען האט נישט expected, וועל איך יעצט זאגן וויאזוי מען קען פרעגן שאלות over the phone פאר די מענטשן וואס האבן אריינגערופן דא אויף די line, so כ'דארף דא זיין busy מיט די technicals אויכעט, so מען רופט אריין די line, מען איז דאך שוין אויף די טעלעפאן line, איך גיי עס נאר איבערזאגן פאר מענטשן וואס וואלטן געוואלט ארויפקומען אויפן line און פרעגן שאלה live, קען מען רופן 605 313 5754, דאס איז 605 313 5754, די access code איז 783 7157, און איינמאל דו ביסט דארטן, צו פרעגן א שאלה דרוקט מען star six, עס קומט ארויף א mark דא אז מען וויל פרעגן א שאלה, און אם ירצה השם וויפיל צייט ס'וועט זיין וועט מען קענען ארויפברענגען שאלות. אויב איינער וויל טעקסטן א שאלה, זעווי, אונז האבן נישט קלאר אפגעמאכט צו מ'גייט עס מאכן צו איין number, צו דו געסט דיין number איך געב מיין number און מ'קען טעקסטן צו איינע פון אונז ביידע'ס number, וויאזוי זאל ארבעטן די טעקסט? איך מיין מ'זאל עס לייגן צו איין number אזוי ווערט נישט זאכן אזוי אביסל פארוואסערט. Okay, so text קען מען טעקסטן צו five two zero five one seven zero three three two, ס'איז five two zero five one seven zero three three two, און נאכאמאל, די number אריינצורופן איז six zero five three one three five seven five four, access code seven eight three seven one five seven. I'm sorry פאר די מענטש וואס איז יעצט געגאנגען לויפן נעמען א pen און נישט געהאט די צייט אראפצושרייבן, כ'גיי עס איבערזאגן. Okay? six zero five three one three five seven five four, access code איז seven eight three seven one five seven, צו פרעגן א שאלה דרוקט מען star six, ס'קומט ארויף אז מ'וויל פרעגן און מ'וועט זיך unmute ן עס צו קענען פרעגן live, צו טעקסטן קען מען טעקסטן צו five two zero five one seven zero three three two. So אונז גייען זעווי צו די נעקסטע זאך, אז א מענטש מופט, ער קומט אהער און ער שטייט אויף די ערשטע צופרי מארגן, ער וואקט אריין אין בית מדרש און come on, וועם האב איך געמאכט, ער באמפט אריין אין איין challenge נאך די אנדערע challenge. So אזוי ווי איך האב געזאגט, מען קען עס קומען אויסטשעקן, און איך מיין אז 50% דערפון גייט מען זייער שנעל זעהן, אפילו ס'גייט למעשה זיין א challenge, אבער גייט מען וויסן דערפון, ווען דו קומסט mentally prepared, okay, X Y און Z איז מיין challenge, מיין איך קען מען עס הענדלען אביסל easier. Now, פאר most מענטשן וואס האבן דא געמופט, זאגן קלאר, ס'האט גענומען א צוויי חדשים צו זיך צוגעוואוינען צו די פלאץ, ס'איז א נארמאלע זאך, יא, ביסט נישט אויפגעוואקסן אין די פלאץ, דו ביסט נישט צוגעוואוינט צו געוויסע זאכן, דו שטייסט נאך אויף א האלבע שעה פאר די job because דו ביסט צוגעוואוינט אין דיין קאפ אז דו דארפסט זוכן parking פאר דו קומסט אן צו א פלאץ און דא איז איבעראל דא parking lots און driveways, אבער ס'איז דא זאכן וואס מ'דארף זיך צוגעוואוינען, ס'נישט קיין שום ספק וועגן דעם. און ס'גייט נעמען צייט, nothing wrong about it. ווען דו קויפסט נייע שיך טוט עס אביסל וויי, אבער דו ווילסט בלייבן מיט די נייע שיך און דו ביסט באקוועם, דו געוואוינסט זיך צו. און again, א מענטש וואס קומט עס אויסטשעקן, דו זאגסט זייער גוט, ווייסט, דו זאגסט מ'זאל קומען, און אונז זאגן אויך קום זען די פלאץ. ווען איך הער איינער זאגט איך קום, איך מוף יעצט, ווייס איך ער מופט נישט יעצט, און איך וואלט אים געזאגט ער זאל נישט מופן ביז ער טשעקט עס אויס, און רעד מיט די מענטשן, ס'דא דא מענטשן, נאכן רעדן מיט אסאך מענטשן הייבט מען אן זען ווי די ווי די די שוועריקייטן זענען, און קען זיין אויב ס'איז דא א שוועריקייט וואס איז וואס די פלאץ קען דיך נאכנישט סערוון, זאלסטו עס וויסן פאר דו קומסט. איינער וואס טשעקט עס אויס, ער זעט אלע חסרונות, און ער גייט אהיים, און אזוי ווי איך האב פריער געזאגט א mental calculator, ער מאכט א calculation, וואס האב איך דא און וואס האב איך דא, און איינער וואס צילט צו אויפציען אידישע לעכטיגע קינדער, ער זאל ווערן א בעסערע מענטש, ער זאל ווערן א בעסערע איד, און ער זאל קענען לעבן מיט די משפחה אן די שכנים פון אויבן, פון די זייט, פון אונטן, און מען לעבט א לעבן ווייל מען דארף שוין נאכגיין וואס די society האט געזאגט, ער מאכט א decision און ער קומט צו אזא פלאץ ווי אונז ביידע. יא. יא, so זאבי, אונז קומען צו צו די facts, אויב ווילסטו ארויסברענגען די basic facts וואס איז דא ביי ענק, און איך האב מיך אראפגעשריבן אביסל again, אונז האבן זיך, ווייסט די גאנצע זאך איז געקומען צום צום לעצטן, אונז האבן זיך שנעל אנגעגרייט אויף די זאך, האב איך געטרייט צו מאכן א list פון basic זאכן, לאמיר זען וואס מ'קען קאווערן, און איין זאך זאל מען וויסן אז דאס וואס אונז זאגן יעצט, קען זיין ס'איז נאך דא אסאך מער וואס אונז כאפן נישט, איך האב אמאל געזאגט, א מעלה וואס איז ביי מיך א מעלה קען זיין א חסרון ביי יענעם, so אויב דו גייסט דיר אויסרעכענען דיינע מעלות, און א צווייטער העט זאגן דאס זענען מעלות, איך וועל דיך אויסרעכענען די מעלות. Okay, so ס'איז אונז ביידע וואס אונז קענען רעדן פון די מעלות. Go for it. יא, וואס עולם וויל אבער וויסן איז אונזער natural וואס מען האלט פון, מען גרייט זיך אן פאר א האלבע יאר די בעסטע זאכן, ס'איז נישט אינטערעסאנט פאר most מענטשן, מען וויל הערן די עכטע מציאות, so די מציאות פון אונזער פלאץ, יא. אדער דאס וועט מען לאזן פאר די Q and A, כ'מיין צו זאגן אונז זאגן מיר דא די facts אונז גייען מיר טרייען צו זאגן גוטע זאכן וואס זענען דא, אונז דארף מען זיין זייער אפן אז מען זאל אויכעט וויסן די טשע אונז האבן יעצט גערעדט פון challenge, okay אונז האמיר דאס לאזן, איך גלייב אז מענטשן וועלן ארויפקומען מיט די שאלות so אונז וועמיר רעדן וועגן דעם. So ווילסט עפענען פאר די live אדער? ניין לאמיר הערן קודם די basic facts וואס די פלאץ האט, און איך בין זיכער אז מענטשן וועלן אויף דעם האבן שאלות, איך זעה שוין יעצט די questions. Okay so אונזער פלאץ, so ווען ס'קומט צו א נייע שטאט קוקט מען נישט obviously אויף די long אויף די אויף די short term, מ'קוקט אויף די long term. קען דער פלאץ מצליח זיין long term? ס'איז דא א גאנצע checklist פון געוויסע זאכן וואס ס'דארף האבן. איינע פון די זאכן affordable הייזער, פלאץ צו עקספענדן אז מער מענטשן קומען, א economy ווי מענטשן קענען ארבעטן, זיין נעבן זאכן, נעבן שפיטעלער, נעבן airports וכדומה וכדומה. און גיי זען אינטערעסאנטע זאך, אלע שטעט ווי אידן וואוינען, חוץ ארץ ישראל וואלט איך געזאגט, but איבער די גאנצע וועלט, גייט זיין within maximum א האלבע שעה to 45 minutes פון א נארמאלע big city, פון א נארמאלע airport. ס'איז נישט א coincidence, ס'איז געווען זייער simple because דארטן איז דא די דזשאבס און דארטן זענען אונזער טאטעס און זיידעס געגאנגען. שוין. so אונזער פלאץ איז ווי ס'פאלט אויפן map איז ס'איז נישט אין טעמפא סיטי, ס'איז א suburb פון טעמפא, אזוי ווי אינדרויסן פון די שטאט. כ'וואלט עס די מערסטע צוגעגליכן probably צו מאנסי איז פאר מאנהעטן, ס'אונז זענען א האלבע שעה אוועק פון אלעס, פון די economy, פון די שטאט, פון די airport, ס'דא פלאץ צו expand ן, ס'דא אסאך שטחים נעבן אונז, און הייזער זענען נאך ביליג, that's the main point, ס'דא פלעצער ווי מ' move ט און די הייזער האלטן שוין ביי 600 און א יאר שפעטער האלט עס ביי 7, 8, 9 און then boom, over די גאנצע סיבה פאר move ן to begin with צו אזא פלאץ ווי קענסט בלייבן וואוינען אין ניו יארק. אונזער פלאץ אין מציאות איז נאך דא plenty פון ביליגע options, א average הויז דא קאסט ארום 400,000 דאלער, און ס'נאך ס'גייט נאך נעמען א לאנגע לאנגע צייט אנצוקומען צו anywhere close צו די prices אין ניו יארק. יעצט די עולם, מ'האט דא א beautiful קהילה פון ארום 30 אינגעלייט, נאך איז דא אסאך טאקע part time, עס זיצן דא אסאך אפ אין די אין די דורכן יאר, but דאס איז basically א קליינע rundown וואס אונזער פלאץ האט, און so on. זייער גוט. okay, קאסא גראנדע. איך מיין ס'איז די זעלבע געדאנק, מען פארט, איך געדענק ווען איך בין געקומען צו טעמפא, בין איך אריבער געפארן א לאנגע ברידזש, איך ווייס נישט וויאזוי ס'הייסט, אבער ביסט נאנט לעבן די וואסער, מאכט sense? איך בין מסתם אנגעקומען צו א airport זייער ווייט, איך בין געקומען צו טעמפא איינמאל. יא, ס'איז יענץ א יענץ א ברידזש דארטן אינמיטן די ocean actually, דארטן ביי די Gulf, ביי די Gulf of Mexico, יא יא, ס'איז א ברידזש וואס איז אינטערעסאנט, ס'איז א, ס'גייט דורך א beautiful scenery זעהט מען, אינמיטן די Gulf of Mexico, און די toll איז איז בערך די מעשה פון וואס די toll אויף די וואשינגטאן ברידזש קאסט, ס'איז 2 דאלער toll, קען אפילו זיין ווייניג, כ'ווייס נישט וואס ס'קאסט היינט. ברוך השם איך בין שוין שטארק אין א לאנגע צייט אבער. ס'איז געווען מיין ערשטע ברוך הבא און איך מוז דיר זאגן אז ס'איז געווען. yep. יא. זעט אמאל dolphins דארטן אויף יענע וואסער, ס'איז שיין, נו? יא, יא, זייער זייער, די געשמאקייט איז פון דעם אז דו ביסט ממש אויף די וואסער, ביסט אזוי ווי אויף א שיף, ארויף, ממש אזוי נידריג ווי א שיף. די פרשה, די ביי קריעת ים סוף, דו פארסט אזוי אינמיטן, וואסער פון ביידע זייטן. יא. okay, so אין אריזאנע האבן אונז אזוי ברוך השם ס'איז אויכעט אזוי ווי דו זאגסט, הייזער זענען אין די range פון הויעכע דריי צו פיר, און די taxes איז נישט קיין פארגלייך וואס מען צאלט אין אין ניו יארק אדער ניו דזשערסי, איך צאל taxes פאר מיין הויז כ'וואלט געזאגט איך צאל עס אין מיין mortgage, so צו ארויספאקן די גאנצע זאך, איך צאל פאר מיין mortgage 1700 דאלער, דאס include די די tax און די אינשורענס פאר די הויז, דאס מיינט צו זאגן אז איך צאל בערך זיבעצן אכצן הונדערט דאלער פאר taxes א יאר, sorry א יאר אויב מ'האט נישט געהערט, so האבן אזא living space פאר די amount איז ברוך השם די בעסטע זאך, די connected community וואס איך גלייב דו האסט עס אויכעט, די support וואס מען באקומט איינער פון די אנדערע, ס'איז א fact וואס איז א מורא'דיגע מעלה, אין אנדערע פלעצער מען איז אויפגעוואקסן צווישן די society מען פילט זיך ווי א א nothing, אפילו נישט א number, א גארנישט, דו ביסט עפעס, איינער מאכט א שמחה, כ'דענק לעצטע יאר זענען געווען אסאך שמחות ביי אונז, און די עולם יעדער האט אריינגענומען אנדערע קינדער און ס'איז געווען אפאר אויף אמאל, און so די גאנצע שטאט איז געווען אויסגעמוטשעט, ס'איז געקומען געסט און זיי האבן נישט פארשטאנען פארוואס די עולם איז אויסגעמוטשעט ווייל מיין שכן האט געהאט א קינד. לעצטע וואך איז געווען א ברית שבת און די גאנצע שטאט ארבעט פאר די ברית, יעדער איז דא פאר דעם, עס קומט אים אויס ביליגער ווי ניו יארק און ער האט א שיינע ברית און יעדער פרייט זיך עכט. so אונז האבן א חדר און כהאב אויך א חדר, fact, א קינד און again די ages פון וואס אונז זענען, ברוך השם ס'איז דא א כולל פאר כולל יונגעלייט, ס'איז דא גראסערי, ס'איז דא נארמאל צו עסן, מ'בלייבט נישט הונגעריג, און א זאך וואס אונז ביידע האבן גערעדט אויפן phone זעווי, וואס ס'איז א מעלה אויך פאר ביידע, מ'כאפט נישט, but איך האב עס געכאפט ווען איך בין צוריק געקומען צו ניו יארק, שמירת עיניים, די פאקט איז פאקט, די לעבן איז אנדערש, און אונז זעמער יא, אונז זעמער, מען דרייט זיך, מען געפרייט זיך אויפן גאס, און מען קען מיינען מען גייט עפעס אויף א פארווארפענע פלאץ, ס'וואוינען מער מאראלישע גוים וואס רעספעקטן אונז אידן, וויפיל מאל האב איך נישט געהערט, און איך האב שכנים וואס באגריסן מיך אדער וואס try ען מיך צו העלפן מיט anything. זיי plain רעספעקטירן א איד וואס איז דא, און אונז טרייען אויכעט נישט איבערצונעמען די פלאץ, אונז ווייסן אז אונז זענען אין גלות, און מען לעבט ווי א איד דארף לעבן, און מען טרייט נישט איבערצודרייען, און דו לעבסט רואיגער מיט דיינע שכנים. וואס נאך האב איך צו זאגן? די פאקט אז קינדער זענען א חלק פון די community אויך, יא, עס קומט א שלש סעודות, עס קומט אז דו האסט מיר געזאגט אז ס'קען זיין דיין דיין קינד דארף האבן א סיום, יא, ס'איז נישט די טאטע מיט די יונגל מיט די רבי, ס'איז די קהילה, ס'איז די community האלט מיט, און די קינד פילט ווי ער איז part פון א רוחניות'דיגע community, און דאס איז זייער זייער powerful. יא. איך גיי איך גיי דא קליין געבן א jump אין וועגן די שמחות, ווען מען מופט צו אזא פלאץ ווי אונז ביידע וואוינען, געפינט מען אויס אז מ'קען מאכן א וואכנאכט אן א גאנצע production, און און ס'ארבעט, ס'איז אינטערעסאנט. מ'געפינט אויס אסאך זאכן וואס מ'האט נישט געוואוסט פארדעם, אז יא, זאכן קענען זיין אזוי. און און די עולם לעבט, און די עולם עסט דא כשר'ס, יא. אינטערעסאנטע fact, די עולם אין טעמפא און אריזאנע עסן כשר, זענען מקפיד אויף חלב ישראל פונקט ווי די עולם אין ניו יארק, און מ'קען עס דא קויפן. איך געדענק אז פאר איך האב געמופט האבן מענטשן געפרעגט like די roads וואס איז צו טון? כאטשיג א באנק טשעיס איז דא דארט? און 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 די ברייטע roads וואס אונז האבן דא, איבערגעמאכטע roads, שיין, רחבות'דיג, די ס'איז care גענומען ווי מ'זאגט. איך זעה אז ס'איז דא איין, איך האב א שטיקל technical issue דא מיט די phone line, so איך זעה אז אפאר האבן געטרייען צו צו ארויפקומען און ס'באונסט זיי אראפ, so כ'גיי נעמען א מינוט און זעהן אויב איך קען עס adjust ן, אבער איך זעה עס אריינקומען אסאך text messages, so לאמיר אנהייבן ערגעץ ווי. יא, so געב מיך נאר איין מינוט און לאמיר זעהן. Okay. א second. איך זעה איין קליינע question דא, איינער פרעגט וואס טוט זיך מיט tickets פון פון ניו יארק קיין אריזאנע און פלארידע, so אריזאנע קען איך נישט זאגן ווייל איך בין נאר געפלויגן פון פלארידע קיין אריזאנע נישט פון ניו יארק, אבער basically יא, ס'דא אסאך flights א טאג פון any airport אין די tri-state area, דאס איז JFK, לאגווארדיע, ניוארק, איז דא קיין טעמפא אליין ארום like twenty five flights א טאג צווישן אלע major airlines, און קיין ארלענדא איז דא נאך מער, so צווישן טעמפא און ארלענדא בדרך כלל ס'נישט זייער טייער, מ'קען אנקומען, און ס'נישט ס'איז די פאקט, כ'מיין just די טרוקענע פאקט ווי לאנג נעמט עס, איז פון ניו יארק אהער איז א צוויי א האלב שעה צוויי שעה פערציג מינוט, און פון דא קיין ניו יארק איז בערך צוויי שעה צו צוויי שעה צען מינוט, און מ'איז דארטן. יא, so ביי אונז איז עס אביסל אנדערש. א ticket, איך האב געזען tickets פאר קוים א הונדערט דאלער א round trip, so ס'האט צו טון מיט די season. די וועג נעמט לענגער, כ'וואלט געזאגט צווישן דריי און פיר שעה, אביסל מער ווי פיר שעה איין וועג, ס'דא א וועג, ס'דא איין וועג וואס נעמט שנעלער, די וועג פון אריזאנא צו צו ניו יארק מיין איך נעמט אביסל שנעלער, פון אריזאנא צו צו פון ניו יארק צו אריזאנא נעמט אביסל שנעלער מיין איך, כ'בין נישט זיכער די technicals, איך בין זייער איך בין נישט דאס איז נישט מיין גרעסטע focus so כ'האלט נישט אזוי קאפ אבער ס'דא מענטשן וואס מאכן זייערע חשבונות, ס'נעמט לענגער ווי צו פארן צו קומען פון פלארידא און דאס קען זיין א challenge פאר מענטשן, נאך א זאך וואס קען זיין א challenge פאר מענטשן איז די time zone, ביי אונז איז יעצט ניין אזייגער, און ביי די עולם איז יעצט וויפיל אזייגער? Eleven ten. Eleven ten, so time zone האב איך געפילט גייט זיין די ערגסטע פאר מיך, אבער ברוך השם איך בין מסודר, חוץ וואס היינט האב איך מיך געדארפט יאגן צו אנקומען אין צייט דא, I'm sorry זעבי, אבער חוץ דעם איז time zone נישט קיין פראבלעם פאר מיך, און again א מענטש מאכט זיין calculation און ער זעט וואס איז בעסער פאר אים. ס'אינטערעסאנטע זאך יצחק, ביי ענק האב איך באמערקט, איך בין געווען ביי ענק אין די זומער, איז אין די זומער דריי שעה אוועק פון דא, די time zone, אין די ווינטער איז עס נאר צוויי שעה. יא, so דא רוקט מען נישט די זייגער, בכלל נישט, so דא רוקט מען נישט די זייגער, קומט אויס אמאל איז עס צוויי שעה אמאל איז עס דריי שעה. Okay, so איך זאג נאר איבער די number דא פאר די live ווייל איך זע מענטשן זענען אראפגעפאלן. מען דארף דרוקן star six און נאכדעם פרעגט עס צו confirm ען, דרוק איינס. So איך מיין אז דאס איז וואס פארוואס מענטשן זענען אראפגעפאלן, so אויב איינער try ט עס אויס, האפנטליך וועט ער ארויפקומען. נאכאמאל די number צו פרעגן, יעצט גיימיר יעצט עפענען און check ן text messages דא וואס מענטשן האבן אריינגעשיקט און try ען צו address ן, 605 313 5754, דאס איז נישט פאר די טעקסט, דאס איז אויב איינער וויל ארויפקומען אויפן phone פרעגן live, די access code איז 7837157, און אויב מען וויל פרעגן דרוקט מען star six, און איך די סיסטעם בעט דארטן צו confirm ען, so מען follow די steps jump ט מען ארויף דא קען איך זען אז מען וויל פרעגן. יעצט גיימיר צו די ערשטע שאלה וואס מענטשן האבן געשיקט אויף טעקסט, וואס טעקסט איז five two zero five one seven zero three three two צו five two zero five one seven zero three three two, wow, zero three three two, I'm sorry, איך האף מ'וועט קענען אנקומען צו אלעס, okay, לאמיר זען. כ'זעה דא איין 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 קליינע question דארטן אויף די live זעה איך דא, וואס טוט זיך מיט חינוך פאר די קינדער, פאקטיש נאר דא זיבן קינדער אין א קלאס, אינטערעסאנט, I guess ער ווייסט די numbers. און דערנאך איז צוזאמגעשטעלט, יא, ס'איז זייער simple, חינוך איז זייער וויכטיג פאר יעדע איינער וואס האט קינדער, און פארקערט איך האב געזען אסאך מאל ס'איז בעסער צו האבן א קינד אין אביסל א קלענערע קלאס, ס'ווענדט זיך obviously אין יעדע קינד אנדערש, but ס'דא קינדער וואס ס'איז בעסער צו זיין אין א קלאס פון צען קינדער ווי צו זיין אין א גאנצע קלאס מיט אין א גאנצע factory, און ביזדערווייל איך קען זאגן פון מיין אייגענע experience און פון anyone else, די קינדער לערנען זיך דא אויס, די קינדער קענען פונקט אזוי ווי די קינדער anywhere else, בכלל נישט אונטערשטעליג. און נאך א קליינע point, טאקע וועגן חינוך איז אזוי וויכטיג, קוקט עס ביזדערווייל אויס אז פאר די long run, טאקע נישט יעצט, but פאר די long run איז דא אביסל בעסערע אויסזיכטן פאר די חינוך, פאר די כשר'ע חינוך אין פלעצער ווי אריזאנע און פלארידע, ווי פלעצער אין ניו יארק. So דאס איז מיין take וועגן חינוך. יא, so וואס איך קען זאגן וועגן חינוך איז אז איך ווייס נישט פאר וועם ס'איז א מעלה, איך האב נאר געזען די מעלה פון ביידע פון מיינע קינדער, זיי זענען ארויסגעקומען פון א גרויסע קלאס וואס איך פארשטיי וויאזוי ס'דארף זיין ווי ס'איז אזוי, זיי זענען אריינגעגאנגען אין א פלאץ וואס יעדע קינד איז עפעס, און נאכמער, איך קען צולייגן צו יענעמ'ס קשיא נאכמער, זיבן קינדער אין א קלאס דו מיינסט ס'איז די זעלבע ages? ניין, מיין פריינט, ס'איז נישט די זעלבע ages. די פאקט האט אבער געוויזן, מ'קוקט עס אן, מ'קען זיך socialize ן אבער כ'ווייס נישט וואס, איך קוק די results, איך מוז געבן קרעדיט פאר פאר ר' שי' רובין וואס ער האט, let's call it די founder פון קאסא גראנדע אריזאנע, ס'איז געקומען שבתים, ווייסט מיינע קינדער זענען האבן געקענט קומען צו א בית מדרש, האבן א פלאץ, זיין א חלק פון עפעס, און זיי האבן plain ליב געהאט זיך צו שטעלן און דאווענען אזוי ווי אלע טאטעס. איך האב נישט געוואוסט וואס צו זאגן, like מיינע טרערן פון פון אויג, איך האב זיי נישט געהייסן, איך האב זיי נישט געבעטן, איך האב גארנישט געזאגט, און זיי ווילן, זיי קומען, זיי, און ער זאגט מיך, דאס איז די שכר פארן שוין קומען. איך האב געטראכט, איך האב געטון א גוטע זאך, דיר ברענגט, ניין, דאס איז די שכר וואס דו באקומסט. צוצולייגן נאך איין זאך אויב איך מעג, אז איינער פון מיינע קינדער, פאר אים איז, ער ווערט זייער שנעל ווען ווען ס'טוט זיך א בהלה און ס'טוט און ער ווייסט נישט וואס צו expect ן, ווען ער איז געווען יונגער, ער איז געווארן זייער אויס מענטש, האט געקענט אנהויבן צו וויינען און מיט דעם האט זיך דאס געענדיגט, האסט נישט געקענט רעדן צו אים ביז ער האט זיך בארואיגט. So ווען איך בין אנגעקומען די ערשטע טאג איך דארף זיי ברענגען אין חדר, בין איך געגאנגען צו א איד, הייסט ר' משה אברהם ברוין, און ער איז געווען א מלמד דעמאלטס, און איך walk אריין אין די חדר, נישט מער און נישט ווייניגער איך זע א איד מיט א sticky note אויף זיין נאז, און ער איז די רבי. איך טראכט צו מיר, טאטע אין הימל, come on, איך דארף מיין קינד זאל זיך אריינזעצן אין א קלאס און יא, אז איינע פון די אנטוישונגען וואס איך האב געהאט ווען איך בין אנגעקומען. למעשה, א לעבעדיגע איד, ס'איז פרייליך, און ווי נאר איך האב מיך אוועקגעזעצט מיט אים, דער מענטש איז געווען דא מיט מיך, און כ'האב אנגעהויבן זען ווי ער פארשטייט צו א נפש, און ער זאגט מיך, ער האט מיר מסביר געווען פארוואס ער האט געלייגט די sticky note אויף זיין נאז, און פארוואס ער האט זיך נישט געשעמט אז איך האב געזען, די point איז אבער, איך זאג אים, קוק אן מיין קינד, דו גייסט דו גייסט דא מאכן noise, מיין קינד, זאגט ער מיר, צוויי זאכן וועט דיין קינד נישט miss ן, גייט גייט נישט פעלן פון דיין קינד, שמחה, און די מין pressure אז טאמער האט ער נישט געווען פונקטליך גוט אזוי ווי די גאנצע קלאס, ער איז שוואכער, ער איז שטארק, נישט דא. די rest איז history, די קינד לעבט, ער וואלט עס נישט, ער וואלט נישט מצליח געווען מיט א ריזיגע גרויסע קלאס. So again, ס'קומט צו די calculation, א מענטש זעט זיין קינד איז מצליח אין א ריזיגע גרויסע קלאס זאל ער דארט בלייבן, א מענטש זעט אז עס טויג עפעס נישט, די דארפסט די צוזאמען ארבעט צייט, די מלמדים זענען סאך מער מיט די קינדער, די מלמדים האלטן מער מיט, די עלטערן האלטן מער מיט, און די קינד איז. א יש, די קינד איז עפעס, און דארף נישט זאגן אז די self esteem בויט עס פאר א קינד און דאס לאזט אים וואקסן. און האסט נישט געדארפט צאלן קיין 18 טויזנט דאלער מ'זאל accept ן דיין קינד אין די מוסד. האט נישט געדארפט צאלן קיין 18 טויזנט דאלער. יא יא פאר אסאך מענטשן דא איז א אינטערעסאנטע זאך צו just. מאכט קיין sense. און נאכדעם בכלל tuition וואס אונז ביידע דארפן נישט צאלן אזוי סאך ווי מ'צאלט פאר 100%. summer programs דא. באשעפער זאל העלפן ווייטער. Again, אלעס קען זיך טוישן, אבער ביז ווילאנג ס'איז אזוי זאל זיין אזוי. דו האסט נאך איינער וואס האט דיר געשיקט א question? ניין, כ'האב just געליינט דא די live. טאקע וועגן די programs פון די שכר לימוד האבן זיי לעצטע יאר טאקע דא אין פלארידע רימאווד די income cap, אמאל פלעגט עס זיין דו האסט געדארפט מאכן א certain amount צו עס באקומען, יעצט צו האסט א דאלער אין באנק צו האסט א מיליאן דאלער אין באנק באקומסטו נאך אלץ די programs פאר די קינדער, so ס'איז געווען זייער א helpful זאך די income cap רימאוועל. Very nice, okay, לאמיר זעהן וואט. Okay, so איינער האט דא געפרעגט וואס איז די פרייזן פאר הייזער, האט מען שוין געענטפערט, א הויז איז בערך, אונז זעמיר שטיין בערך אין די זעלבע range, און די interest rates איז אזוי ווי, כ'מיין ס'איז א זאך וואס איז די גאנצע לאנד, ס'מאכט נישט צו סאך אויס, אבער bottom line איז, קוק אן אויף די payment וואס דו באצאלסט יעצט פאר דיין housing און וואס דו באקומסט, און וואס גייסטו באקומען ווען דו קומסט צו איינע פון די פלעצער, פאר די ממש די זעלבע פרייז, אביסל ארויף אביסל אראפ. לאמיר גיין ווייטער. איך מיין מ'קען זאגן אז אונזער mortgages זענען בערך אזוי סאך ווי just די monthly payment פאר די property taxes אין מאנסי. יא, מאכט sense, יא. So דאס איז פאר דיך א שאלה, זעווי. פאר וועלכע עידזש איז טעמפא פלארידע געמאכט? וועלכע עידזש? קינדער אדער די קינדער אדער די אינגעלייט? וואס איז די question? כ'מיין אז לאמיר עס צונעמען. Okay, so יונגעלייט וואוינען דא פון די age of thirty two, די יונגסטע דא וואלט איך געזאגט איז מסתם די lower twenties, twenty two, 22 יא, now קינדער הייבט זיך אן די עלטסטע כיתה פאר יונגלעך איז כיתה ב', און פאר מיידלעך זאלסט מוחל זיין איך קען נישט אזוי גוט אלע אלע grades ווי עס ארבעט but ביז די עידזש פון 9 דאס זענען די מציאות'ן. Okay. So נאכאמאל פאר פלארידע, די עולם האט interest אין פלארידע, כ'האב הנאה. So איינער וויל וויסן וואס איז די ווי סאך מענטשן וואוינען שוין היינט אין פלארידע, און וואס איז די temperature, און וואס ווי שטארק גייט די temperature I guess ארויף אין די זומער? יא, so אזוי ווי איך האב געזאגט דא איז דא full time, לאמיר נישט focus אויף אלע part timers וואס קומען דא געסט מיט זאכן, כ'מיין די וואך שבת איז געווען דא א געפאקטע שבת, איבער הונדערט אידן זענען דא געווען, so דא וואוינען 30 families full time, יונגעלייט, און די temperature, so די זומער, די ווינטער, איך ווייס נישט exactly וואס ער געמיינט, but די זומער, די temperature דא איז מער stable, meaning ס'איז, טאקע איך בין געווען אין אריזאנע, איך האב באמערקט דאס אין די זומער, איך בין געווען דארט אין די חודש אב, איז געווארן like 117, 118, ס'איז א נארמאלע זאך, טאקע די humidity איז נישטא דארטן אזוי אזוי שטארק ווי אין אנדערע פלעצער, איך האב באמערקט ס'איז זייער א טרוקענע לופט, but דא גייט עס קיינמאל נישט גיין over די number פון הונדערט, איך מיין איך בין שוין דא געווען דריי זומערס, איך געדענק נישט ס'זאל גיין over ninety nine. און די זעלבע זאך אין די ווינטער איז דא obviously איז דא seasons אבער די קעלטסטע וואס דא גייט זיין כ'ווייס די mid fifties די אנהייב זעכציגערס but ס'נישט דאס די קעלטסטע די וואך יעצט שבת איז געווען 85 יעצט איז דא א 80 degree יעצט איז eleven twenty ביינאכט but ס'איז גאנץ א stable temperature. זייער גוט, so דא האב איך כמעט די זעלבע question פאר אונז, so פונקט אין time. אה, נאכדעם האב איך נאך עפעס פאר דיר, okay. וועגן די וועטער איז אפשר א קליינע זאך וואס פארן איבערהאקן וועגן די מוסדות טאקע, האב איך just, כ'האב מיר פארגעסן מ'האט lately אויפגעעפנט די נייע קלאס און יעצט גייט עס ביז כיתה ג'. ס'איז נישט כיתה ב', אזוי ווי איך האב געזאגט, יא. מעלה מעלה. Yep. Okay. ביי אונז אין די זומער, אה, so איך בין געווען אין די זומער בין איך געווען דא און איך בין געווען אין ניו יארק. און איך האב געשלעפט רענצלעך ווייל אונז האבן גע travel ט. ארויפשלעפן די רענצלעך אין די היץ וואס איז נישט אזוי הייס אין ניו יארק מיט די מיט די נו די שוויץ איז זייער שווער. די פאקט איז אז יא די וועטער גייט ווערט זייער הייס אין אריזאנע אבער ווען די גייסט נישט ביסט נישט אונטער די זון פילסט עס פילסטו ממש גארנישט walk סט אריין אין די הויז מיט דעם ענדיגט זיך עס ווי מען זאגט. So דאס איז די חילוק פון די וועטער מען קען עס נישט פארשטיין ביז מען פילט עס נישט. So א מענטש וואס האט א פראבלעם איך האב איך ווייס צוויי מענטשן וואס וואוינען דא כ'וואלט געזאגט זייער נעמען אבער איך ווייס נישט אויב זיי זענען okay מיט דעם וואס קענען נישט פארנעמען קיין היץ. און ביזדערווייל וואוינען זיי נאך דא און זיי פלאנען נישט אוועקצומופן, so ס'איז א אנדערע מין היץ, ס'איז א אנדערע מין זאך. מענטשן פרעגן דא. וואס טוט זיך מיט אידישע געשעפטן? ס'איז זייער א ברייטע קוועשטען, וואס וואס הייסט אידישע געשעפטן? וואס עקספעקטסטו צו האבן אלס א אידישע געשעפט? וואס וואס פעלט דיך אויס אז ס'מוז זיין א אידישע געשעפט דא אז ס'זאל זיין מסודר? לייק וואס? כ'וואלט געוואלט פארשטיין, סאו אויב יענער קען. איך גיי דאס אביסל דא אריין jump ן, ס'איז דא אידישע געשעפטן וואס מ'דארף האבן, און נאכדעם איז דא וואס איז absolute luxury, און מ'איז just צוגעוואוינט אזוי, מ'גייט אין מאנסי זעט מען א אידישע cellphone store, ס'איז אינטערעסאנטע זאך אז דא קען מען גיין צו Verizon, AT&T פונקט אזוי, ס'איז דא גוישע stores און מ'דארף נישט האבן א אידישע דערפון, די זעלבע זאך גייט צו קליידער, most היינטיגע companies מ'קען באשטעלן אנליין און טאקע don't forget אונז זענען אין די United States so shipping איז אסאך easy, איך פלעג פער צופאל וואוינען אין קענעדע, איך האב נישט געמופט פון פון איינע פון די ניו יארקער שטעט, איך קען זאגן מיט א גלאטע פנים אז איך באקום אסאך items, most items שנעלער דא ווי איך פלעג עס באקומען אין קענעדע, ס'איז נישטא קיין customs, קיין taxes, קיין limitations, so א ים מיט זאכן וואס איך קען אפילו נישט יעצט אנהייבן טראכטן וואס, קליידער מיט אנדערע, קען מען באקומען online, free shipping, איך גלייב אין סתם אריזאנע איז אויך free shipping because ס'איז נישט אזא טייערע shipping בכלל, now ס'איז דא אנדערע געשעפטן, I mean ס'דא יעצט א גראסערי ביי אונז, א butcher, א grocery butcher ביידע צוזאמען, but אזוי ווי איך זאג, ס'דא צו סאך געשעפטן אין ניו יארק וואס מענטשן זענען צוגעוואוינט צו אידיש, but אין פאקט ס'דארף נישט זיין אידיש און מ'קען באקומען די products אין די אין די אלגעמיינע market ווי ס'הייסט. יא, זייער גוט זאגסטו, און איך וועל צולייגן נאך מער, אזוי ווי דו זאגסט, די basic זאכן וואס א מענטש דארף צו קענען survive ן און לעבן, און ס'איז מער ווי survive ן, ס'איז נישט וואו מען קען, מען דארף נאר נאר די ברויט מיט פוטער, ניין, ס'איז דא אלעס וואס מען דארף, און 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 ביי אונז אין די גראסערי ווען איינער, מען זעט אז די עולם דארף א געוויסע אייטעם וועט מען עס אנהייבן אריינברענגען, מען לערנט זיך אויס וואס די עולם דארף, מען וויל נישט סתם אריינברענגען זאכן וואס קיינער דארף נישט, אבער וואס די עולם דארף וועט מען ארבעטן און אריינברענגען, so איינער דארף עפעס, מען קען עס באקומען פאר אים, און אזוי ווי דו זאגסט די luxury זאכן איז איז דא אויף דעם זייער א שטארקע זאך, קודם כל די season ביי אונז ביידע איז נישט פיר seasons א יאר, און מען מוז קויפן און נאכאמאל אויסשטאפירן די קינדער, כ'געדענק אז איך בין געגאנגען, ס'קומט אויס, וויפיל מאל גייסטו א יאר צו ניו יארק? וויפיל מאל גיי איך? ס'קומט אויס אז מ'גייט צו ניו יארק, לאמיר זיך נישט נארן, מ'פארט צו ניו יארק. so איינע פון די מאלן וואס אונז זענען געפארן זענען האבן אונז געוואוסט אונז גייען צו קויפן די זאכן וואס איז גרינגער ווען מ'וואקט אריין אין א store, ס' מ'וויל האבן די געפיל אויכעט פון shopping, יא איך מאך נישט אוועק די shopping experience, און אונז האבן זיך איינגעקויפט, און איך האב געמאכט א חשבון, ס'האט מיך געקאסט 10,000 דאלער אין די range צו איינקויפן. די 10,000 דאלער מענטשן פון ניו יארק דארפן spend ן פיר מאל א יאר. אונז זענען גע forced אז אונז מוזן spend ן ווייניגער. so פאר מיך איז עס זיכער גוט. און איך גלייב אסאך מענער וועלן וועלן עס appreciate ן. און און אויך די peer pressure. מען מוז נישט, מען דארף נישט, דארף נישט געשען ווייל יעדער האט געזאגט, יעדער האט געטראכט, יעדער טוט, יעדער גייט. יעדער איינער ווייסט אז יעדער איינער לעבט פאר זיך. און קיינער שטייט נישט אין קיינערס וועג. אינטערעסאנט, איך זעה דא איינער שרייבט טאקע וועגן אסאך מענטשן ווילן קויפן כשר phones און מען קען נישט באקומען די גוישע stores, כ'ווייס נישט וויאזוי די הייסט but וואס איז דאס? קענסט דאס? דאס איז א כשר phone, און סתם איך האב עס באקומען און איך האב עס נישט געדארפט שיקן מיט א מיט א ס'איז א אינטערעסאנטע funny וועג און מען האט עס באקומען so כ'ווייס נישט exactly וואס דו מיינסט. now וועגן די peer pressure טאקע, יא ס'דא אסאך מענטשן אין ניו יארק די קליידער פון לעצטע יאר fit ן נאך און ס'איז נאך גוט, but די שכן גייט זאגן ביסט משוגע דאס קויפט דאס פון פון כ'ווייס איך געדענק שוין נישט אלע נעמען פון די stores פאר לעצטע יאריגע collection דארפסט קויפן די נייע. so דאס עקזיסטירט נישט ביי אונז אויך נישט. so צווישן די זומער קליידער און נישט דווקא טון וואס יענער וויל דו זאלסט טון, איך זעה נישט ס'זאל זיין אזא פראבלעם, but again, איך גיי נישט אוועקמאכן די קאנסעפט אז מ'דארף נישט קיין שום אידישע stores, אוודאי דארף מען, but מ'געט זיך א עצה דא, די עולם גייט אידיש אנגעטון, און די עולם עסט דא כשר אזוי ווי איך האב געזאגט, און ס'דא וואס האבן כשר'ע טעלעפאונס. און לאמיר צולייגן נאך מער, די א אידישע economy זאל קענען survive ן פון זיך אליין צווישן די די היימישע וועלט, דארף זיין בערך 300 משפחות, כ'האב נישט די פונקטליכע range but בערך דאס, eventually מ'וועט אנקומען דארטן, דו ווייסט אז ס'גייט אנקומען, so ס'איז נישט איך move דארט און מיין לעבן האט זיך געענדיגט, איך האב נישט מער קיין אידישע געשעפטן, ס'גייט eventually אנקומען, און ווייסט וואס נאך? ס'איז נישט דא קיין אידישע געשעפטן אבער דו קענסט זיין די ערשטע וואס גייט עס עפענען, און דו קענסט own ען די ביזנעס. יעדע opportunity וואס מ'זעט יענער האט אין ניו יארק און ער האט דאס, דא האסטו יעצט די געלעגנהייט צו זיין דער וועם דו קוקסט אן, אך, כ'האב געוואלט האבן אזא ביזנעס, אבער די competition, מ'קען נישט, ס'איז נישט דא גענוג need. די need איז דא קענסט עס ארויפבויען. נאך א שאלה. דאס איז מסתם פאר מיך. איך זעה אפאר פרעגן וועגן כולל, כולל יונגעלייט, pay מיט די זאכן, so זאבי, א זאך וואס אונז דארף מען טון איז געבן א phone number, איינער וואס וויל רופן און וויל ווי מען זאגט זיך רוקן ווייטער, so דו געב א phone number ווי מען קען רופן און איך גיי געבן א phone number פאר די וואס פרעגן וועגן כולל, כולל אויב ס'איז דא א וויפיל כולל יונגעלייט ס'איז דא, אויב מען נעמט נאך אן, וויפיל געלט מען צאלט, די אלע details איז, כ'האב עס געוואלט אנהייבן, כ'בין נישט די פארטרעטער פון קאסא גראנדע אריזאנע, כ'בין א איינוואוינער דא, כ'זע וואס יעדער זעט און איך פיל אז איך קען אפשר העלפן אנדערע מענטשן plain ווייל מ'האט אריינגעבאמפט אין מיך, האבן אונז דאס געמאכט, אבער פאר עכטע details וועגן די כולל, ס'איז דא א כולל, ס'איז דא א שיינע פאר יונגעלייט, כ'מיין אז מ'נעמט נאך אן די זמן, כ'קען נישט צוזאגן, כ'וויל נישט מ'זאל נעמען אויף מיין ווארט, און איך בין קיינמאל נישט געווען אין יענע כולל צו וויסן וויפיל מ'צאלט, so זעוויער דו ווילסט זאגן דיין number און איך וועל זאגן מיין number צו ווי מ'קען רופן. יא, so מיין number איז eight four five, eight two six, six five nine nine, און any question וואס מ'האט קען מיך טעקסטן, קאלן, און איך גיי עס טרייען צו ענטפערן. וואס איז איבערזאגן נאך איינמאל? eight four five, eight two six, six five nine nine. געוואלדיג. צו רופן וועגן any information פון קאסא גראנדע קען מען רופן five two zero five three five one zero four five, מען דארף דרוקן extension one פאר איינער וואס איז אינטערעסירט און אזוי אויך די כולל, נאכאמאל five two zero five three five one zero four five extension one, כ'האב געזאגט zero? כ'געדענק שוין נישט, extension one, און דארטן קען מען באקומען די information וועגן אריזאנע. מען קען אויך שיקן א אימעיל, דו האסט א email address זעווי? יא, so ס'גייט זיין זאב, ZEV, at Tampa Jewish Community dot org. פאר דעם דארף מען שוין קענען אביסל ספעלן, but יא. יא. און אונז האמיר info at קהל חסידים CG dot com, איך וועל ספעלן קהל, איז info, I N F O at K H A L C H A S I D I M C G dot com, מען קען שיקן א אימעיל און איינער וועט צוריק קומען צו דיר. לאמיר גיין צו די נעקסטע שאלה, אונז האבן דא א שאלה וואס איך האב פריער געזאגט וועגן טעמפא. okay, so זעווי קודם כל זאגט ער שכוח פאר די live, און אויב איינער וויל מופן צו טעמפא פלארידא, ווער דארף דיסיידן צו ער איז א גוטע fit, ס'דא אזא מין זאך ווי screening, מ'וויל זען ווער ס'איז, קום אריין. so number one, יענער מענטש דארף אליין דיסיידן. דא קומט אריין אסאך אריין די פיפטע באנד וואס מ'דארף אנהייבן קוקן, קום so ערשטנס דארפסטו דיסיידן צו דער פלאץ איז געמאכט פאר דיך. צווייטנס, יא, ס'איז דא א געוויסע screening process זיכער צו מאכן אוודאי אז ס'בלייבט א איינגענעמע פלאץ פאר יעדעם איינעם. ס'איז דא א דיין און ס'איז דא א ועד, ס'איז דא application, ס'איז נישט קיין זייער שווער application צו פעסן, 99 פראצענט מענטשן גייען נישט האבן קיין שום פראבלעם דערמיט, but again, די most important זאך איז, דער מענטש אליין דארף דיסיידן, number one צו מופן, number two ווי ער קומט אויב אויפן פלאץ דארף ער זען, איך וואלט געזאגט אביסל ווייט אפילו, פארוואס ווילסטו מופן? א מענטש דארף זיך אליין פרעגן why do you want to move? און פארשטייט זיך אלעס שטימט, איז שוין די גאנצע איבעריגע חלק נישט אזוי שווער דורכצוקומען. okay, איינער פרעגט נאכאמאל וואס איז די די עידזש פאר טעמפא מיט די jobs די status, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם, so I guess אונז גיימער ארויפלייגן דאס די recording נאכדעם און דאס עס קענען איבערהערן, אבער basically די מענטשן וואס זענען דארטן סורווייוון, זיי האבן וואס צו טון מיטן טאג, זיי מאכן פרנסה און זיי געבן זיך א עצה, און וויאזוי העסטו הערן ווען דו הערסט נאכאמאל צו. ער פרעגט עס פאר אונז ביידע, איז דא הצלה אין די געגנט? יא, אונז האבן דא הצלה organization, קען זיין כ'האב אפילו דא, אה, דאס איז א sticker דא ביי די זייט, אינטערעסאנט. אה, wow. דא זעט מען פאר help, דאס האט מען געמאכט, דאס איז אונזער local number, ס'איז א eight one three number, so ס'איז דא הצלה דא, אפאר dedicated אינגעלייט וואס זענען ready צו העלפן, און אונז וואוינען נישט ווייט פון major שפיטעלער, אונז האבן אויך א חסד organization, אונז האבן וואס ס'פעלט אויס פאר א אידישע שטאט, יא. זייער גוט, אונז האמיר הצלה יונגעלייט אבער אונז האמיר נישט קיין organization אוועקגעשטעלט, און ביי אונז איז עס זייער שטארק אז ווען מען רופט nine one one within a few seconds איז דא איינער, און בעזהשם ווען ס'וועט זיין א need און ס'וועט זיין איינער וואס וויל עס נעמען אויף זיך וועט מען עס קענען עפענען מיטן אייבערשטנ'ס הילף. אונז האבן דא א שאלה, איך ווייס נישט אויב איך איך זעה דא א צווייטע question, איינער פרעגט מיר ביזדערווייל ביז דו זוכסט אויף income, תשמישי קדושה, ספרים stores. So again, דא קומט צוריק די זעלבע זאך, געווענליך תשמישי קדושה נישט אזוי ווי א vegetable אין grocery store זעהן און באטראכטן, דו ווייסט וועלכע ספר דו ווילסט, ווייסט וואס דו ווילסט, ס'איז דא היינט א ים מיט פלעצער online צו מ'קען אריין call ן stores און זיי ship ן דיך עס next day צו two day shipping, און דו האסט עס, יא די עולם גייט דא מיט קאפלעך, די עולם האט דא ציצית, און די עולם האט דא ספרים, מ'דאווענט נישט בעל פה, מ'לערנט נישט בעל פה, און איך גיי און איך באקום נישט קיין געלט פון זיי advertise but just a couple of them איז אייכלער'ס Judaica האט א website פאר די וואס ווייסן נישט, ס'איז דא שארפ'ס Judaica אין בארא פארק ווי איך קויף צופיל מיין זאכן, ס'איז נישט קיין challenge, אויב איינער זוכט א challenge please דאס גייט עס נישט זיין. יא, ס'איז דא גרעסערע challenges וואס א מענטש קען זאגן, hey דאס איז די סיבה פארוואס איך וויל נישט move ן, מ'קען זיך א עצה געבן, און מ'קומט צוריק צו די זעלבע זאך, ווען א מענטש וויל טוישן זיין לעבן אויף בעסער, אים, זיין משפחה מיט די קינדער, די אלע זאכן זענען ממש א טפל צו פון וואס מען רעדט, קום ארויס פון די shell און מאך די move פאר דיין לעבן. So איינער פרעגט דא אזוי, וואס טוט זיך מיט פרויען וואס drive ן, איז נישט אלעס ווייט? וואס טוט זיך מיט tickets פון ניו יארק קיין אריזאנא האבן מיר שוין גערעדט, וואס טוט זיך מיט ready food? So איך קען ענטפערן, דו קענסט ענטפערן פון דיין זייט. הייב אן, הייב אן יצחק, איך בין געגאנגען ערשט פארדעם. Okay, so קודם כל וואס טוט זיך מיט פרויען וועגן drive ן ווען אלעס איז ווייט? יא די אמת איז טאקע אלעס איז ווייט. ווען מען ברענגט ארויף די topic פון פרויען drive ן הייבט עס אן ווערן controversial. Number איינס איז, איך פארטרעט נישט די פלאץ און איך קען נישט זיין דער וואס זאגט דאס, ס'איז דא דא א רב און ס'איז דא רבנים וואס זיי זאל מען פרעגן. איינער וואס, ס'איז דא וואס drive ן דא, ס'איז דא פרויען וואס drive ן דא, און זיי זענען געקומען, זיי האבן גע move ט פון וואו זיי האבן גע move ט, און זיי drive ן, ס'איז lifestyle. פארוואס האט מען מורא וועגן צו רעדן וועגן עס? איז ווייל מ'האט מורא אזוי ווי אונז האבן אנגעהויבן, נע, עפעס א באמישע פלאץ, עפעס נישט נארמאלע מענטשן move ן דארטן, און ער וויל move ן אז זיין פרוי זאל קענען drive ן. דאס איז א פראבלעם פאר אונז ביידע, ווייל אונז זוכן דאס נישט, און ס'איז נישט אונז, בעסער איך האב געמאכט א mistake, ס'איז נישט אונז זוכן עס נישט, די מענטשן וואס האבן אהער גע move ט דא, און די מוסד האט עס אויפגעשטעלט אויף א וועג אז מענטשן וואס זענען באזעצן, יעצט אז איינער drive ט עס באזעצן, אלעס איז אלעס איז מסודר, ס'איז נישט קיין פראבלעם, נאר ס'איז זייער שווער צו זאגן ס'איז נישט קיין פראבלעם, פרויען א יעדער קען drive ן ס'איז מסודר, ווען מ'ווייסט אז ס'גייט מאכן די move פאר געוויסע מענטשן וואס שלעפט אראפ אביסל די פלאץ, און ווייסט איך קען עס ארויסברענגען מיט דעם, ווייסט ביי אונז ווייס איך איז געווען אזא מין סטיגמע, קאסא גראנדע נו, anti vaxxers, אה, אלטע זעצענע מענטשן move ט דארט צו קאנטראלן די מענטשהייט, און ס'איז דא מענטשן וואס זענען זייער anti vaxxers, און איך למשל בין זייער נישט, כ'האף כ'האף כ'בין okay יעצט, כ'גיי אראפפאלן יעצט פון די screen, ביי אונז געט מען יא vaccines, אבער מיין שכן געט נישט, די חידוש איז אז ביז ווילאנג איך שטער אים נישט און ער שטערט מיך נישט, גייט מיך נישט אן וואס ער טוט, ער מעג טון וואס ער וויל, ער דארף נישט האבן קיין pressure פון מיך, און איך קען ווייטער טון וואס איך האב צו טון. ער וויל פארציילן אז איך האב געלייגט די גראזל מיט די זאך מיט יענע זאך, און איך מוז נישט פארשטיין וואס ער זאגט, און ער מעג נאך אלץ טון וואס ער וויל. און די פראבלעם אין ניו יארק איז געשען, I'm sorry ניו יארק, איך מיין נישט דווקא ניו יארק, but די society, אז איינער וואס האלט נישט אזוי ווי מיך אדער האלט אנדערש, איז ער totally אפגעפרעגט. So, again, איך מוז נישט האלטן ווי זיי, ס'איז דא זאכן וואס באמת איך קען נישט פארשטיין, אבער דו ווייסט וואס, יענער פארשטייט אויך נישט וויאזוי איך פיר מיך, און ס'איז totally fine, מ'קען זיך לעבן געשמאק, מען שטערט נישט אנדערע, די זעלבע זאך איז מיט מיט רופסט עס אן די פרויען drive ן, ביז ווילאנג א מענטש לעבט פאר זיך און ער ווערט א בעסערע איד וואס דאס איז אונזער ציל, און ס'העלפט אים, קיינער האלט אים נישט אפ. די רגע א מענטש קומט ווייל ער וויל זיך אויפרייסן, ווייל ער וויל אוועקלויפן פון די society, עס וויל מען מודיע זיין, ווען א מענטש וויל אוועקלויפן ווייל ער רופט אן איך וויל אוועקלויפן פון די פרומע society, מען לויפט נישט אוועק, מען טרעפט זיך גלייך צוריק, מען move ט, מען move ט אריין אין די הויז, פלוצלינג זעט מען די זעלבע אלע פראבלעמען וואס ליגט אין זיך זעט מען זיך מיט די פראבלעמען, so די תירוץ מיין איך איז זייער קלאר. יא, איך איך זאג אלעמאל פאר מענטשן, move ן איז נישט קיין דאקטער, move ן איז נישט קיין איז נישט קיין שלום בית expert, okay? אלע problems וואס דו האסט געהאט, חוץ אויב ס'איז געווען א פראבלעם וואס איז געווען directly צוגעבינדן צו די פלאץ וואו דו האסט געוואוינט, גייען מיטקומען. אבער וועגן פרויען drive ן, let's let's get into this a little bit. ס'קען זיין. א פראבלעם, און עס קען זיין נישט א פראבלעם, עס קען זיין גאר א מעלה, ס'ווענד זיך וואס אלע זאכן ארום דעם גייט פאר. so איינער טוט עס, איך וואלט געזאגט אזוי ווי דו האסט געזאגט, צו אנטלויפן פון די society, איך האב איך בין אנטלאפן, איך בין שוין נישט אין, you know, יא, ס'איז א פראבלעם, און איך גלייב נישט any פון אונזערע פלעצער זוכן צו attract ן אזעלכע מענטשן, ס'איז דא פלעצער פאר אזעלכע מענטשן, but again, ס'איז נישט קיין, איך, איך, לאמיר צולייגן א קליינע זאך, קען זיין ס'וועט זיין אביסל delicate, but איך מיין אז אין ניו יארק ווען אסאך פרויען וואלטן גע drive ט, געוויסע, וואלט געווען אביסל א קלענערע פראבלעם מיט שמירת עיניים דארטן, אבער בדרך כלל מ'קומט אן, ס'איז נישט אזוי ווייט ווי ווי יענער מאכט עס, ס'איז נישט נישט געפערליך ווייט, יא, כ'מיין לעיקוואד איז עפעס נענטער, מאנסי איז עפעס נענטער, ער מאכט עס sound ן כאילו any any specific גאס אין מאנסי איז מורא'דיג נאנט, walking distance צו עווערגרין, איך מיין ס'איז חלומות. so קוק ערשט ביי זיך אין פעקל פאר מ'גייט צו נייע שטעט וואס איז נישט קיין issue. יא, so נעקסטע שאלה איז וואס טוט זיך מיט ready food? איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס ער מיינט ready food, צו מ'קען מ'קען קויפן דא. מ'קען דא קויפן, ס'איז דא take-out, ס'איז דא רעסטוראנטס, ס'איז דא אלעס, איך רעד ביי אונז, probably ביי ענק אויכעט. yep, מ'קען דא באשטעלן שבתים. זייער שיין דא, יא, מ'קען באשטעלן שבתים ביי אונז און ביי ענק. א מענטש וואס וויל קומען למשל פאר א שבת, ער וויל אויסטשעקן די פלאץ, ער דארף גארנישט מיטברענגען. ער קען נעמען זיינע זיינע פעקלעך ארויפקומען און ער קען אלעס קויפן דא, ער קען באשטעלן אלעס וואס וואס אפילו sourdough איז דא ביי ענק, עס איז דא ביי אונז, וואס איז נאך די וועלכע נאך שטיק איז דא, basically איך מיין אלעס קען מען האבן. meat boards איז שוין דא ביי ענק פאר פאר 500 דאלער א קליינע טעלער אדער נאכנישט? sorry ניין. ניין נאכנישט okay, איך האב נאך א וועג צו גיין דעמאלטס, אבער בדרך כלל אלע עסן קען מען קויפן דא, און איך בין געווען ביי ענק טאקע דעמאלטס אין א גרינע דינסטאג, I mean, ס'איז געווען אינמיטן זומער, נישט קיין מורא'דיגע tourism צייט אפילו, און איך האב נישט געהונגערט, so איך קען מעיד זיין אויף עס. okay, וואס נאך האבן אונז דא? okay, דו האסט געזאגט אונז האבן בערך 30 מענטשן וואס וואוינען דא permanent, פאר די וואס האבן געפרעגט. אה, ווער פירט די מוסד? ביי אונז ברוך השם איז דא א הנהלת המוסד, ס'איז דא א איד וואס הייסט ר' יצחק גראסמאן, ס'איז דא א יונגערמאן וואס הייסט ר' יוחנן לעפקאוויטש, ס'איז דא ר' חיים שלמה בערגער, זיי פירן די מוסד, יעדער פון א אנדערע angle, און ברוך השם ס'פירט זיך פיין. אויב דו האסט עפעס צוצולייגן זאבי וועגן דעם. so, איך בין נישט זיכער צו איינער געמיינט די administrative חלק צו די רוחניות'דיגע חלק, administrative איז דא אפאר חשוב'ע אינגעלייט, א board וואס האבן care אז אז די מלמדים און teachers ווערן באצאלט, די חינוך חלק איז דא אפאר גוטע מחנכים אין די, טאקע פון ניו יארק, but זיי קומען כסדר אראפ צו evaluate ן די קינדער, ס'פעלט אויס, און most importantly די דיין פון אונזער קהילה איז אין top אויף א daily basis און מאכט זיכער אלעס גייט על צד היותר טוב. איז דא, איינער פרעגט דא א גוטע קשיא, איז דא א מעגליכקייט צו לעבן מיט איין מין חסידות? אדער איז עס א mix פון אלע lifestyles? יא, ביי אונז איז על כל פנים דא א גאנצע mix פון אלע חסידים, און די עולם לעבט זיך זייער גוט צוזאמען, און אזוי ווי יצחק האט געזאגט אז דו טוסט עפעס וואס affect נישט דיין שכן, די עולם האט נישט קיין פראבלעם מיט עס, און יא, ס'איז ס'ארבעט זיך זייער גוט אויס אזוי. יא. לאמיר זעהן, לאמיר זעהן וואס נאך אונז האבן דא. נו. איך זעה עפעס, איינער זאגט ס'איז נישט שווער ווען מ'האט נישט קיין family. ווי זעהט מען? איינער זאגט אז ס'איז נישט שווער אז מ'האט נישט קיין family, מ'איז נישט לעבן family. I mean, איך פארשטיי נישט exactly וועגן, קוק עס אן, אסאך אינגעלייט איך קען אסאך פון מיין חברים וואס האבן געמופט קיין לעיקוואוד, זיי קומען פון בארא פארק אדער פון מאנסי, זיי האבן חתונה געהאט איינער פון בארא פארק און זיי וואוינען היינט אין לעיקוואוד, so ס'איז זייער ס'איז זייער א common זאך אפילו מענטשן וואס וואוינען נישט אין אריזאנע אדער פלארידע, but again אזוי ווי איך האב געזאגט מען וואוינט נישט צען שעה אוועק מיט א flight, ס'איז exactly צוויי שעה, גאנץ ביליגע tickets, איך קען זאגן זייער זייער קלאר אז קיינמאל נישט געווען א צייט וואס איך האב געוואלט זיין נעבן מיין family איך בין נישט געווען, צו זיין א חתונה צו זיין בר מצוה, anything, איך מיין ס'איז נישט עפעס א זאך וואס איז unique פאר טעמפא אדער פאר אריזאנע צו נישט וואוינען אין די זעלבע געגנט ווי family, so. so איך וויל צולייגן עפעס צו דעם. קלאר אז יא, ס'איז אסאך מאל שווער, איך געדענק די ערשטע חנוכה וואס אונז זעמער אונז זענען נישט געווען אינדערהיים, ס'איז געווען די ערשטע יום טוב, אפיציעלע יום טוב, און פארשטייסט די משפחות מאכן מסיבות דא און דארטן, און ס'איז געווען שווער, ס'איז געווען זייער שווער, אבער מ'קומט צוריק צו די זעלבע זאך, וואס פארדינסטו פאר דעם? און נאך א זאך, קוק עס אן מער, at some point גייט זיך דארפן ברעכן די די pattern אז מ'איז א גאנצן טאג לעבן די family, לאמיר זאגן דו ווילסט וואוינען לעבן דיינע עלטערן, וועלן דיינע קינדער קענען עס אויסהאלטן און וואוינען לעבן דיך? I don't think so, אבער טאמער דו מאכסט יעצט די move צו איינע פון די געגנטער קענסטו קויפן א הויז רואיג פאר דיך, אפאר יאר ארום קענסטו קויפן א הויז פאר דיין ערשטע קינד, נאכדעם פאר דיין צווייטע קינד, און דו זיכער מאכן אז דיינע קינדער האבן family, דו ווייסט דאך ווי שווער ס'איז, מאך זיכער אז דיינע קינדער זאלן, ווייל at some point איינער גייט מוזן אוועק גיין, דיינע קינדער גייען נישט קענען בלייבן לעבן דיך טאמער זיי באצאלן עפעס א פאר פאר קליינע קליינע שטיבעלע אזוי סאך געלט, און זיי האבן יא אביסל שכל ארויסצומופן, וועלן זיי מאכן די move, און דעמאלטס וועסטו נישט האבן family, נישט פון די עלטערן זייט און נישט פון די קינדער זייט, so לאמיר טראכטן אביסל ווייטער. איינער פרעגט דא וויאזוי מאכט מען שמחות אין געגנט? so again ס'דא אסאך שמחות וואס מען דארף נישט קיין זאלן, פאכנאכטס וכדומה קדשים דארף נישט קיין זאלן, but די וואך נישט די וואך אין די נעקסטע וואך צוויי טאקע גייט זיין א בר מצוה דא, און ס'דא זאלן, מען קען דא דינגען מען קען דא דינגען א זאל, ס'דא caterings דא, און ס'ארבעט, און ס' יא, ס'נישט קיין שום פראבלעם דאס. יא, exactly די זעלבע זאך, אלעס איז דא, ס'איז דא זאלן דא, מ'קען דינגען, און ס'איז דא caterers, און ס'איז דא אלעס. איך זעה איינער שרייבט אז מ'זאל לייגן אונזער information דא אויף די טשעט, דו ווילסט אריינשרייבן דיינס, און איך גיי שרייבן מיינס. איך גיי עס געגעבן א type, yep. Okay. Phone number קענסטו אויך לייגן. Okay, wow, ס'האלט אין איין אריינקומען, so זעווי דו זאלסט מיר זאגן ווען מ'דארף ענדיגן. Okay. וואס נאך האבן אונז דא? איינער פרעגט, איך ווייס נישט אויב ס'איז נוגע, איינער פרעגט אויב 911 קען קומען מיט זייער אייגענע cars. דו ווייסט פון אזא זאך? מאכט אויס א מופן? איך האב נישט געהערט אזא זאך, but געווענליך nine one מען call ט קומען זיי אן, איך קיינמאל נישט געהערט פון אזא instance אז נישט דא, so מיין again, מיין קוק עס אן, ס'איז, איך ווייס נישט ארבעט טאקע ביי ענק, but ביי אונז איז דא, אונז ארבעט עס אביסל אנדערש ווי אין ניו יארק, טאקע דא איז נישטא קיין towns, אזוי ווי די township האט די police גלייב איך, אזוי ווי אין מאנסי that's די town of Ramapo, so דא איז נישטא קיין towns, like איין level of government עקזיסטירט נישט אין פלארידע, ס'איז safe אויף taxes און אויף אלע permitting זאכן, so א level of government less איז נישט קיין שלעכטע געדאנק, so דא איז אלעס די county sheriff, די county sheriff station איז פון אונז נישט מער ווי אפאר מינוט, די פייער, די אמבולאנסן דא מיט די fire department ארבעטן צוזאמען, איין גאראזש, אויך ממש like צוויי דריי מינוט מיט א קאר, אלעס איז זייער נאנט, איך ווייס נישט א פראבלעם מיט און קיין טרעפיק איז נישטא כמעט אזוי ווי זיכער נישט אזוי ווי אין ניו יארק און ניו יארק סיטי, ס'איז נישט קיין פראבלעם מיט די nine one. איך האב עס אויסגעטרייט איינמאל, איך האב עס געהאט איין נאכט, איך בין געווען אין א מער צו א אין א אין א commercial פלאץ פאר א געוויסע זאך, און אויפן גאס האב איך געזען ווי איינער, עס האט אויסגעקוקט ווי ער איז connected צו machinery פון די האספיטאל, so ער זאגט ער דארף help, און איך פרעג אים וואס גייט פאר, האט ער ער זאגט ער איז אוועקגעלאפן פון די האספיטאל, איך האב נישט קיין אהנונג, עפעס א ווייטערע געגנט, נישט נישט ביי אונז אפילו, און איך האב גערופן nine one one, און גלייך פרעגן זיי, ס'איז א ס'איז emergency, ס'איז די רגע דו דארפסט עפעס, זאג איך איך ווייס נישט, ס'קוקט נישט אויס אזוי, okay איך האב אראפגעלייגט, נאכדעם האב איך געזען ער הייבט אן act ן אביסל אזוי נישט דאס, האב איך געזאגט איך מיין אז ס'איז emergency, ביז א מינוט א האלב ער איז געווען מסודר, ס'איז אנגעקומען מענטשן, איך האב נישט, און איך בין שוין נישט דארט געווען. יצחק, ס'דא אפשר איינער אויפן phone וואס וויל פרעגן א קשיא אדער אלעס אויף זיין טשעט? איך זעה נאר אויף טשעט, איך זעה נישט גארנישט אויף די phone, איך זעה אז ס'פאלט אראפ, איך try צו כאפן but ס'איז נישט. וויאזוי איינער איז אויפן phone וויאזוי ווען מ'איז אויפן phone דארף מען אזוי ווי אז ער וויל פרעגן א קשיא וויאזוי ווייסטו? ער דרוקט star six. Okay. דארף איך confirm ען. איך קען איבערגעבן די phone number, קען זיין איך אראפלייגן גיי כאפן אונז האבן געמאכט א mistake דא, so פאר די נעקסטע מאל וועט מען האבן live אויפן phone, ביז דערווייל קען מען עס נאר געבן טעקסט. די phone number צו רופן צו פרעגן live. אדער again, again, מ'האט, איך האב אויך גע post מיין number, דו האסט גע post דיין number, so ס'דא any technical issue מיט די lines קען מיך אריינקאלן צו מיין line, די eight two six, און און ס'דארף נישט זיין א גרויסע, איך האב עס געשריבן eight four five, eight two six, six five nine nine, shouldn't be a big deal. געוואלדיג. אה, איינער זאגט דא פרויען וואס drive, אה, דער מענטש וואס האט פריער געפרעגט וועגן פרויען drive ן, זאגט ער וואס טו איך אויב פרויען drive ן נישט? ס'איז זייער ווייט אלעס. האסטו שוין געענטפערט ס'איז נישט אזוי ווייט און מ'געט זיך א עצה, ברוך השם יעצט געבן זיך א עצה, ס'איז גראדע דא א shuttle וואס פארט ארום אין די געגנטער, מ'האט זיך א עצה געגעבן. ס'איז דא אינטערעסאנטע technology אדער אינטערעסאנטע געדאנק וואס הייסט taxis אדער Ubers אדער anything אזוי, און דא עקזיסטירט עס, און מ'קען מ'קען אנקומען צו פלעצער. יא. איינער פרעגט מיר פון פון אריזאנא וואס איז דען די ages פון די חדר און די school, אונז האבן יעצט מ'גייט בר מצוה מאכן די ערשטע קינד יעצט אין אדר, so ס'איז דא ביז כיתה ח' 12 יעריגע קינדער, די מיידלעך איז עס ביז דרייצן פערצן יאר, כ'קען נישט זאגן אויף זיכער but אין די range גענוג גרויס, און ס'איז דא קלאסן פאר יעדעם איינעם. וואס נאך איז דא? אה, איינער פרעגט אויף מיר, so לאמיך רעדן וועגן דעם, איז קאסא גראנדע אזוי ווי אינדיאנא מענטשן? so, כ'ווייס, נאך וואס כ'האב ארויסגעזאגט די שאלה ווייס איך נישט אויב איך וואלט עס געמעגט זאגן, but אז איך האב עס יא געזאגט לאמיך לאמיך עס זאגן. כ'ווייס נישט וואסערע מענטשן זענען דא אין אינדיאנא, כ'ווייס איין זאך, מענטשן פון אינדיאנא וואס האבן געמאכט א decision איך וויל ארויסמופן ווייל די לעבן איז אונז בעסער, און זיי האבן געמאכט א decision מיט דעת תורה, און ס'איז טאקע בעסער פאר זיי, זייער משפחה און זייערע קינדער, האבן זיי געטון די בעסטע זאך וואס זיי קענען נאר טון. כ'ווייס אבער נישט וועלכע מין מענטשן וואוינען דארט, לויט אים האט עס געסאונדט אזוי ווי די זעלבע מינע מענטשן, so וועלכע מינע? כ'קען דיר זאגן וואס ס'איז דא אין קאסא גראנדע, ס'איז דא מענטשן אויגן נאז מויל, מ'רעדט אזוי ווי יעדעם איינעם, כ'וואלט געזאגט אז ס'איז מענטשן וואס זענען אביסל ברייטער, פארוואס? ווייל א מענטש קען מאכן, קוק עס אן אביסל ווי דעם, ווער עפנט געווענליך אויף א ביזנעס? ווער טוט די גרויסע projects? ווער טוט גרויסע events אדער projects אויף אין די היימישע וועלט? מענטשן וואס גייען ארויס פון די box, מענטשן וואס גייען ארויס פון זייער comfort zone, די מינע מענטשן מופן. זיי נעמען די risk און זיי jump ן אריין און זיי מופן. so דו גייסט טרעפן, ס'איז זייער אינטערעסאנט אז דו גייסט טרעפן unique מענטשן. וועסט טרעפן א מענטש פון פון דא און א מענטש פון דארט, איך וואלט נישט גע'חלומ'ט אז איך גיי מיך קענען דורכקומען מיט אים ווייל ער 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 קומט פון א אנדערע פלאנעט לאמיר עס רופן. די פאקט איז אבער אז יעדער איינער האט די אפנקייט אז ס'איז דא נאך מענטשן אויף די וועלט, ס'איז דא מענטשן וואס טראכטן אנדערש, ס'איז דא מענטשן וואס פארשטייען אנדערש, ס'איז דא מענטשן וואס לעבן אזוי, ס'איז דא מענטשן וואס לעבן אזי. so ביז ווי לאנג, און איך קום צוריק צו די זעלבע זאך וואס אונז האבן באלד געזאגט, פריער געזאגט, ביז ווי לאנג קיינער שטערט נישט א צווייטן, שטערט נישט יענע משפחה, מישט זיך נישט אריין אין יענעמ'ס ביזנעס, לעבט יעדער געשמאק מיט א אחדות. אה, דו האסט פריער געענטפערט ס'איז דא אזא מין מעגליכקייט צו לעבן מיט איין מין חסידות. איינער וויל וויסן צו ס'איז דא א מעגליכקייט. ס'איז דא א קוקט אויס אז יא. ס'איז דא א מעגליכקייט. ער מיינט צו זאגן מיט איין מין, אזוי ווי זיין חסידות און נאר זיין חסידות. so ביידע פלעצער, איך קען דאס זאגן פאר קאסא גראנדע און איך גלייב אז זעווי קען צושטימען צו טעמפא, ס'איז אפן פאר יעדעם איינעם, אז ס'וויל קומען א א א כ'קען זאגן פאר אונז, כ'ווייס נישט וועגן דיר, זעווי דו וועסט קענען ענטפערן פאר דיר, אז ס'וויל קומען א א חשוב'ע איד, א רב, א דיין, א מוץ פאר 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 א קהילה, און ער וויל ברענגען מענטשן וואס זענען פון פון אים, וואס זיי זיי לעבן מיט אים, און ער וויל פאר זיי מאכן א גוטע לעבן, ווייל ער ווייסט אז דאס איז די בעסטע פאר זיי, און ער מופט ארויס און זיי קויפן זיך א געגנט, זיי קויפן זיך אפאר הייזער, ס'איז זאכן וואס מ'קען אויסארבעטן, ס'איז זאכן וואס מ'קען העלפן איינער די אנדערע, ס'איז נישט אזוי ווי מ'מוז יעצט גיין מיט די style, מ'מוז יעצט גיין מיט דעם, ס'בויט זיך אויף, קיינער איז נישט perfectionism פאר די צווייטע. מער אידן איז א מעלה, אדרבה. יא. וואס נאך האבן אונז דא? יא איינער פרעגט וועגן טאקע די שמחה זאלן אין אריזאנע, איינער האט מיר דא געטעקסט נישט וואס מיך וועגן אריזאנע, אבער וועגן ווי מאכט מען שמחות אין אריזאנע, וואס האסטו צו זאגן עפעס? אין אריזאנע, so אונז האבן געהאט שוין א חתונה אין אריזאנע, ס'איז געווען אין א שיינע זאל, ס'איז דא א בית מדרש, און יענער האט דווקא געוואלט מאכן סקאטסדעיל פאר געוויסע סיבות, איז די חתונה געווען אין סקאטסדעיל, איז דא א בית מדרש דארטן וואס האט די אנדערע חלק איז קען זיין ס'איז א חלק פון די חדר די school כ'ווייס נישט, ס'איז דא דארטן איז דא א ריזיגע ריזיגע lunch room. און ס'איז געווען א שיינע hall, און ס'איז געווען א פיינע לעבעדיגע געשמאקע חתונה וואס יעדער האט הנאה געהאט. איינער פרעגט דא צוויי questions פאר קאסא גראנדע. יא. וואס זענען די עלטסטע families age און וואס טוט מען אין די extreme היץ צו די עולם גייט אוועק צו מען בלייבט דארטן? so די ages מיין איך האב איך געענטפערט א מינוט צוריק אז די רעדסט פון די קינדער איז די ages וואס איז יעצט דא ביז 12 יאר, די ערשטע בר מצוה גייט זיין כ'מיין פורים צייט. די היץ, יא ס'איז זייער הייס, און מ'דארף נישט אוועקגיין ווייל ס'איז נישט היץ וואס נעמט איבער, ס'איז ווען ס'שנייט אין ניו יארק אלעס שטעלט זיך אפ, קוים וואס מ'קען ארויסגיין אויפן גאס, גליטשיג, קאלט, אומבאקוועם, די גאנצע טאג איז שוין פארטונקלט, די לעכטיגקייט פון די זון איז זייער שטארק, ס'איז הייס, אבער דו קענסט ארויסגיין, ס'דא מענטשן וואס ארבעטן אינדרויסן, כ'ווייס אז די developments וואס בויען הייזער דארטן ארבעטן פארטאגס, איינמאל די זון קומט ארויס איז זייער שעות ענדיגט זיך, אבער חוץ דעם אז דו ביסט נישט אונטער די זון, כ'ווייס גראדע מענטשן וואס זיצן אונטער די זון, אבער אז דו ביסט נישט אונטער די זון איז עס plain ווייל ס'בלאזט אויך א ווינט, און ס'בלאזט א קילע ווינטל, ס'איז נישט א humidity פאטש אין פנים, ס'איז א קילע ווינטל, דו ביסט אונטער א בוים און ס'נישט דא פארוואס אוועקצוגיין. איך איך קען איך קען זאגן אזוי, איך איך וואוינענדיג דא און איך קען די וועטער דא און זייענדיג ביי ענק מסתמא די הייסע צייט פון די יאר, יא איך גלייב אז דעמאלטס ווען איך בין געווען אין אב איז געווען די הייסע צייט, ס'איז הייס, כ'גיי נישט זאגן ס'איז נישט הייס, אבער איך קען זאגן פאר מיך על כל פנים אז די היץ אין אונזער פלעצער פאר מיך איז געווען גרינגער צו סובל זיין ווי די קעלט אין די ווינטער אין ניו יארק. at least פאר מיך. okay, וואס נאך האבן אונז דא? איינער פרעגט אזוי, זיי וואוינען אין ניו יארק מיט א special needs קינד פון בר מצוה עידזש און האט זייער גוטע help דארטן, וויאזוי גייען זיי באקומען service אהין? Again, איך גיי דיר זאגן זייער זייער קלאר, איך ווייס נישט צו ס'איז די בעסטע זאך טאקע פאר ענק צו מופן. מען דארף אמאל זאגן די cold truth. יא, אונז אונז האבן געהאט די conversation איינמאל, און מען טראכט יא זאגן נישט זאגן, און איך האב געהאלטן חס ושלום זאגן פאר א מענטש, א מענטש איז, אונז האבן עס אנגעהויבן מיט דעם, א מענטש זעט, ער מאכט זיין calculation, ער דארף בלייבן, זאל ער נישט בלייבן, איך קען נישט זאגן אז אין אריזאנע איז די זעלבע גוט די services פאר special needs ווי ווי אין ניו יארק, אין ניו יארק איז די top וואס איך ווייס, ס'איז דא programs, מען קען עס נאכגיין און איך גלייב א מענטש וועט זיך אריינלייגן וועט ער קענען טרעפן, ס'קען אפילו זיין מען קען שתדל'ן, מען קען עס eventually מאכן מיט די connections וואס מען האט, אבער צו זאגן אז איינער זאל יעצט מופן וויאזוי ס'איז יעצט, יא, קלאר אז נישט. קען זיין פאר יונגערע קינדער וואלט איך געזאגט אביסל א צווייטע זאך, but פאר בר מצוה עידזש, און especially אויב די help איז גוט אין ניו יארק, איך וואלט נישט at this point אריינגעטאנצן אין א זאך, און ס'איז א unique case, I mean מ'דארף זיין honest, ס'איז נישט א זאך וואס affect א גרויסע חלק פון די population, אבער אין אזא case וואלט איך probably גע'עצה'ט נאכנישט צו מופן. Okay, so פאר אונז גייען ווייטער, יא, כ'האב באקומען א message פון איינער וואס זאגט עס איז technical מיט די phone, און לאמיר זען צו דאס האט אונז אויפגעהאלטן דא א גאנצן צייט. But again, מ'האט דא געלייגט אונזער ביידע numbers so איינער קען קאלן אדער טעקסטן. יא, איינער האט מיך געשריבן אז ס'איז א פראבלעם. Okay, וואס, יא, אונז האבן עס געמאכט אזוי, so לאמיר האפן. Do אידן have jobs ביי גוים פרעגט דא איינער. ביי אונז איז נישט אזוי, most אינגעלייט אונען דא אייגענע businesses און זיי סערוון גוים, יא, כ'מיין גוים נוצן די זאכן, צו זיין א fence company, צו א landscaping company, צו ס'זאל זיין אזוי אסאך needs איז נישט דווקא א אידישע need, but א ארבעטער ביי א גוי ביי אונז איז נישט דא אזא זאך, וואס טוט זיך ביי ענק יצחק? אונז האבן מיר א יונגערמאן וואס טוט kitchens און ער טוט פאר גוישע job sites, I mean ער מאכט הייזער פאר מענטשן, ער אינסטאלט kitchens, און ס'איז א נארמאלע זאך. כ'פארשטיי נישט פארוואס מ'הערט נישט, okay. איינער פרעגט ווער ס'איז די בעל המכשיר, אונז האמיר א רב דא וואס געבט א הכשר אויף די זאכן, און אויך וואס דארף זיין, וואס דארף מען א הכשר אויף, like זאכן וואס מען ברענגט פון ניו יארק האט די, איז עס וואס מען האט, למשל די chicken און meat וואס אונז האבן קומט פון סאלאמאנס, KJ, מען האט אויך אנדערע מין, Meal Mart און וואס נאך איז דא, so ס'איז זאכן וואס קומט straight פון א קאמפאני. אבער יא, ס'איז דא א local משגיח וואס קומט און טשעקט אויס און זאגט ווי אזוי מ'זאל זיך פירן מיט די אלע זאכן. איינער פרעגט אויב ס'איז דא א מוהל. Technically ביי אונז איז דא, לעצטע וואך איז געווען א ברית. So ס'איז דא, יא. ס'איז דא ביי אונז א אין די געגנט, מ'קען, אין די past איז שוין געווען אפאר ברית'ן ביי אונז, ס'איז געווען טאקע פון איינער געווען פון מיאמי א מוהל, דארט איז אסאך היימישע ערליכע אידן, but די past האבן מענטשן געפלויגן צו מוהלים, דו געבסט זיי גלייך notice, פליען זיי אראפ, און ס'דא מענטשן וואס האבן עס דווקא ליב צו פליען צו פלעצער מאכן ברית'ן, so ס'נישט געווען קיין פראבלעם, דארף נישט וואוינען דא א גאנצע צייט מיט א מוהל פאר די איינמאל, נישט איינמאל but אפאר מאל א יאר. איינער פרעגט דא איז אויב ס'איז אמת אז מענטשן גייען קיין פלארידע און אריזאנע פאר געזונט issues אזוי ווי asthma, ס'דא מענטשן, עלטערע אידן בעיקר, וואס קומען דא פאר געוויסע, זיי קענען נישט פארליידן די קעלט, צו די גליטש, כ'ווייס נישט אויב האט specific conditions וואס כ'קען זאגן איז necessarily. יא, so ס'דא, ס'איז די זעלבע זאך, איך האב געוואוסט אז פלארידע איז זייער גוט פאר די הארץ, so עלטערע מענטשן גייען, און אריזאנע איז זייער גוט פאר asthma, eczema, און יא, ס'דא מענטשן וואס קומען אהין פאר דעם, אבער again, א מענטש וואס זאגט איך move וועגן איך קום פאר די געזונט, איך וואלט אים נישט געזאגט ער זאל מופן, calm down, ווייסט, טשעק עס אויס, קוק צו ס'ארבעט, מען קען נישט זאגן אלעמאל פאר יעדעם איינעם פונקטליך די זעלבע זאך, אבער יא, ס'איז definitely אז מענטשן קומען דא, און specially אין די זומער, ווען ס'איז טאקע ווען ס'איז זייער הייס, און די ס'איז דא חדר איז נישט געהעריג אין ניו יארק, so מענטשן קומען מיט זייער קינדער אין די צייט, און ברוך השם, אפשר אויף ווייטער זאל עס זיין א רפואה. און so איינער פרעגט אויב די פרייז איז 400,000 פארוואס נישט גיין צו לינדען 500,000? יא. טרעף מיר א הויז אין לינדען פאר 500,000 און קען זיין איך וועל צאלן אביסל שדכנות געלט. ס'גייט אבער נאך מער. יא, ס'איז געלט, אבער געלט איז נישט אלעס. וואס באקומסטו דארט? ווי גייען דיינע קינדער? וויאזוי גייט דיין לעבן? און וואס זענען די taxes? הייב אן ליסטן אלעס וואס דו דארפסט האבן in order צו זיין א נארמאלע מענטש, צו האבן א נארמאלע משפחה. אויב אלעס שטימט, ס'איז נאר די פרייז, יא, לינדען איז די פלאץ. און קען זיין, קוק עס אן, ס'איז דא, יעדע פלאץ האט זיך זיין, האט זיך זייער clientele. אויב ס'איז דא א פלאץ וואס גייט דיך זאגן, וואס גייט אדווערטייזן אז די פלאץ איז געמאכט פאר יעדעם, זאלסטו אנטלויפן פון די פלאץ ווי פון פייער, because ס'איז נישט אמת. יעדע פלאץ האט זיך זייער clientele. די זעלבע זאך גייט צווישן טעמפע און קאסא גראנדע, די זעלבע זאך גייט צו לינדען, יא, איינער וואס איז געמאכט פאר לינדען, נישט געמאכט פאר דא, ס'איז נישט קיין סוד, but וועגן די פרייזן אין לינדען, ס'איז just נישט אמת וועגן די פאקט האט זיך אויסגעוויזן אז די לעצטע פאר יאר האט זיך אסאך אסאך געהויבן די פרייזן דער אין אפאר נייע שטעט especially including לינדען יא. יא. Okay לאמיר זעהן דא, מ'האט געגעבן טעקסט און ס'איז דא זייער אסאך messages. So איינער פרעגט וויאזוי קען מען האבן גוטע teachers און רעבעס ווען ס'איז נישט דא קיין גרויסע אויסוואל? און אויך ווי סאך, okay אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם, ווי סאך פאמיליעס וואוינען דא, so לאמיר זאגן וויאזוי קען מען טרעפן גוטע teachers און רעבע? קען ער וועגן מיר? Go for it. יא, so מ'האט געטראפן, כ'ווייס נישט ווי אזוי, ס'איז געשען. אבער again, מען לייגט אויס א ad, מען זוכט א מלמד, ס'קומט, מען קען זיך אליין פארשטעלן אז ס'קומט אריין מער ווי איין phone call, מען הייבט אן דורכגיין מיט א resume, ס'איז דא א, מען האט, אזוי ווי איך האב געזאגט, ס'איז דא מחנכים וואס ארבעטן מיט אונז, און מען נעמט די בעסטע choice וואס איז דא. די זעלבע זאך הייסט די teachers, אזוי ווי איך זאג, ביז דערווייל, ס'איז געווען ברוך השם א success מיט די teachers און די מלמדים, so so far so good. יא, און די זעלבע זאך איז ביי אונז, קודם כל וויפיל אויסוואל איז שוין דא אין ניו יארק, איך ווייס סאך מענטשן וואוינען זענען דא candidates but איך ווייס אז די מוסדות מיטשן זיך מיט teachers און רעבעס, און so איך הער ווי מענטשן זאגן אז מען הערט מיך נישט קלאר אויפן line און דאס איז די סיבה פארוואס מען קומט נישט ארויף. לאמיך טרייען צו טוישן דא עפעס. קען זיין יעצט וועט מען מיך הערן בעסער אויף די טעלעפאן line, פאר די אלע וואס האבן נישט געהערט ביז יעצט, איך וויל מיך אנטשולדיגן. און אויב מען הערט מיך יעצט, די number צו פרעגן שאלות איז six zero five, three one three, five seven five four, six zero five, three one three, five seven five four, access code איז seven eight three, seven one five seven, נאכאמאל די number איז six zero five three one three five seven five four access code seven eight three seven one five seven, און אויב מען וויל פרעגן א שאלה קען מען דרוקן star six און פאלאוען דארטן וואס די סיסטעם בעט ארויפצוקומען און פרעגן א שאלה, כ'האף אז יעצט הערט מען מיך יא קלאר. So אונז האבן געהאט גערעדט וועגן גוטע מלמדים און teachers, ביי אונז איז ממש געווען השגחה פרטית אז אונז האבן באקומען גאלדענע מלמדים, און די אייבערשטער own ט די וועלט אויכעט אין פלארידע און אריזאנע פאר די וואס ווייסן נישט. So אז דו ביסט באזארגט, again, קום עס אויסטשעקן. און צווייטנס, איינער וואס הערט און ער איז א מלמד און ער וויל מופן און ער טראכט פון האבן א דזשאב, קען שיקן א resume צו ביידע פלעצער, צו טעמפא פלארידע, קאסא גראנדע אריזאנע, קען זיין ס'וועט זיין א opening אויב איז מען א גוטע מלמד. צוריק צו מוסדות, איינער פרעגט אויב מען קען שיקן די קינדער, אויב מען קען אריינשיקן די קינדער אין די מוסדות אפילו אינמיטן פון די יאר, די ענטפער איז again קלאר אז יא, אין most אין most cases, אוואדע איינער האט א ספק צו ס'וועט זיין א גוטע זאך צו נישט זאל ער פרעגן זיין local מחנך ווי מ'זאגט, און evaluate ן די קינדער אויף א individual basis, but בדרך כלל איז די ענטפער יא, מענטשן האבן עס געטון, ס'איז נישט קיין קיין שום פראבלעם. Okay. לאמיר זען וואס נאך אונז האבן דא. אוה, סאך. איינער שרייבט, איך פלעג וואוינען out of town, און איך האב למעשה צוריק געמופט, פאר וועלכע reason ער שרייבט נישט קיין סיבה, און ער שרייבט, וואוינענדיג דא זעה איך מיין family סאך ווייניגער ווי איך וואלט ווי איך וואלט expected ווען מ'וואוינט דא, so אסאך מאל קען מען אריינטראכטן, מ'וואוינט ווייט פון די family, ווען האסטו געזען די לעצטע מאל דיינע עלטערן? ווען ביסטו געגאנגען א שמחה לעצטע מאל? כ'קען וויסן? צוויי מאל א יאר? דריי מאל א יאר? כ'זאג נישט, ס'דא מענטשן וואס גייען סאך מער, אבער טראכט א מינוט אריין ווען דו זאגסט די ווארט family, ווי סאך מיסט עס? ווי סאך פעלט דיך עס ווען דו ביסט לעבן? איינער פרעגט דא א גוטע קשיא, אביסל תכלית, אפשר גייסטו מיך עס קענען העלפן ענטפערן, תכלית וואס איז די חילוק צווישן טעמפא און קאסא גראנדע? אה! איך מעג צוריק פרעגן א שאלה? יא. איך ווייס נישט ווי יענער וואוינט, לאמיר זאגן ער וואוינט, וואס איז די חילוק פון פון grocery A to grocery B, פארוואס קויפט ער אריין אין איין גראסערי און נישט אין א אנדערע? יא, but again, ס'דא מעלות וואס ביידע האבן און צד השווה שבהם איז ביידע זענען זייער גוטע פלעצער און אויסגעהאלטענע פלעצער. On one hand, איך קען זאגן פאר מיך, איך האב איך בין געווען איינמאל אין מיין לעבן אין קאסא גראנדע, אונז זענען נישט ווייט פון ניו יארק, די זעלבע time zone, so יא, ס'דא אינגעלייט וואס ארבעטן remotely, ניין אזייגער דא איז ניין אזייגער דארטן, פלארידע איז within די אידישע supply chain פון די supply line פון פון כשרות, ס'קומען א ים מיט כשרות פון די tri state קיין פלארידע, זאל זיין מיאמי, מיאמי האט אן א שיעור אידן, מיאמי איז בכלל נישט א קליינע שטאט, און most זאכן ווערן בכלל נישט manufactured אין מיאמי, זיי האבן יעצט אנגעהויבן עפעס א א מילך קאמפאני דארטן, אבער בדרך כלל ס'דא מעלות geographically רעד איך פון זיין located אין אין פלארידע. טאקע איין איין זאך וואס איך האב פארגעסן טאקע אין די פריערדיגע זאך עס אריינווארפן, ס'האט נישט צוטון מיט די difference, but איך באקום א גאנצע טאג די question, איך זענען געגאנגען קיין פלארידע פיין, זאג מיר פארוואס ביסטו נישט געגאנגען קיין מיאמי? צו די question איז וועגן מיאמי האט אסאך אידן, צו די question איז most most יונגעלייט אדער מענטשן וואס וואוינען אין ניו יארק קענען מיאמי, זיי מיינען basically פלארידע באשטייט פון מיאמי, צו מאיזה סיבה שהיא, so די ענטפער איז זייער simple. מופן פון ניו יארק קיין מיאמי אין א געוויסע זין איז, כ'וויל נישט זאגן אזוי but אביסל אין א certain sense ווען ס'קומט צו הייזער צו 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 cost of living איז אביסל געמאלן וואסער because ס'איז נישט ביליג אין מיאמי, any פלאץ, און ס'איז נישט ס'איז נישט דווקא מיאמי ס'איז אביסל איך גיי צו צו ארלענדא, any שטאט ווי ס'איז דא א tourism ווי ס'איז א tourist attraction איז טייער. נישטא וואס צו רעדן. א piece of land אין מיאמי איז נישט אין די אידישע market, but אין די גוישע market איז מער א high demand item ווי א land אין טעמפא. און ס'איז נישט אזוי אויסגעהאלטן אוודאי ווי די פלאץ דא. but די main זאך איז טאקע ס'איז נישט קיין tourist attraction, ס'איז א נארמאלע פלאץ ווי מענטשן גייען אן מיט זייער טאג טעגליכע לעבן. און ס'איז פשוט א פלאץ ווי מ'קען וואקסן. קען מען ברענגען צען אינגעלייט צו א אויפגעבויטע שטאט וואס איז שוין טייער? מ'קען. but on the long run צו האבן דארטן. הונדערטער משפחות איז עפעס וואס ס'גייט נישט אזוי שנעל געשען. און איך גלייב דאס איז אויך אמת ביי ענק, וועגן דעם אונזער פלאץ מיט ענקער פלאץ זענען גאנץ א similar setup, ארויס פון די שטאט, אזוי ווי א subdivision, so יא. יא, so איך וויל גיין צו, איך זעה איינער איז ארויפגעקומען אויפן phone, איך פאר יענער פאלט אראפ אזוי ווי פריער, וויל איך עס ארויפברענגען, איך וויל נאר זאגן פארוואס איך האב גלייך צוריק געפרעגט וועלכע גראסערי גייסטו shopping, א מענטש האט זיין preferences ווי ער האט ליב צו גיין, ס'מיינט צו זאגן אז אלע אנדערע גראסעריס זאלן זיך צומאכן? ניין, יעדער איינער האט זיך זיין מעלות און חסרונות, און again, דו קומסט עס אויסטשעקן, און דו מאכסט דיין דיין calculations, ווי איז פאר מיך בעסער, וואס גייט זיין די בעסטע פאר מיך און פאר מיינע קינדער, א מעלה וואס איז פאר מיך א מעלה איז א חסרון פאר דיך, א חסרון פאר מיך איז א מעלה, די גרעסטע מעלה קען עס זיין פאר א צווייטן. okay, ברוך השם ס'קוקט אויס די סיסטעם ארבעט, ווייל איך זעה מער און מער jump ט ארויף פאר מ'נעמט עס אראפ, so לאמיר זעהן וויאזוי אונז גיימיר עס handle ען. לאמיר נעמען אפאר phone calls נאכן רעדן דארפן מיין איך מסיים זיין. יא. זעווי. יאפ. אויב באקומט מען feedback פון מענטשן וואס וואלטן, לאמיר זאגן אונז קען מען נישט יעצט אנקומען צו אלע שאלות וואס מענטשן האבן, אויב מענטשן demand ן נאך, קען מען אונז מאכן א deal אז מ'וועט ארויפקומען נאכאמאל? אם ירצה השם, אדער זאל מען רעדן נאך ווען מ'לייגט אראפ? ניין, 100% איך בין אפן צו עס מאכן נאכאמאל, מ'דארף טאקע זען, מ'דארף צונעמען אלע שאלות, איך וואלט טאקע recommended מ any שאלה מ'האט מיין number קען מיך call ן טעקסטן אפילו נאך די גאנצע זאך, און און מ'גייט איך זעה ס'איז דא א גענוג א גרויסע זאך צו מאכן א שמועס פון דעם אליין 100%, ס'איז נישטא א שאלה וואס איך וויל נישט ענטפערן ס'איז just ס'איז דא אביסל limited אין צייט קען מען נישט אנקומען ביכולת צו אלעס אבער. יא. okay, so לאמיר גיין, לאמיר דא מאכן די ערשטע caller. Hello? יא, okay. יא, קענסט רעדן. א גוט יאר, א גוטע וואך. העלא? יא, א גוטע וואך, מען הערט דיך, וואס מאכט מען? זעווי, מעקי, דו קענסט הערן? יא. יא. okay, גיי. א גוטע וואך, א גוט יאר, וואס מאכט מען? העלא? יא, העלא, דו קענסט הערן? העלא? א מינוט. האלט האלט אן, האלט אן. א גוטע וואך, מען קען דיך הערן, אבער מען הערט דיך נאכנישט אויף די סיסטעם, ווארט א מינוט. Okay, דו קענסט רעדן. יא, so מיין question איז basically, כ'בין נישט געווען צו סאך אויף אליין, אבער וואס כ'האב פארשטאנען אביסל איז, אז די גאנצע זאך וואס דו ווילסט convince ן די עולם, איז זייער שטארק געווען גע focused אויף פרייז. כ'וואלט פלעגט מען נעמען א step back, ווייל למעשה ס'איז דא אסאך הייזער אין די געגנט ארום מאנסי, מער ארויסצו, אהינצו, וואס מ'קען טרעפן גאנץ גוטע deals, און דו קענסט נאך באקומען א נארמאלע שיינע הויז. מיין question איז, מ'נעמט אוועק די פרייז, כ'רעד נישט פון די חלק אז אינמיטן בארא פארק, אז אינמיטן מאנסי קאסט א הויז one point five און one point six, one point eight, לאמיר אוועקנעמען אביסל די פרייז, לאמיר זאגן אביסל ארויס פון מאנסי, גיי מאך אביסל די זאך וואס זאל convince ן א אינגערמאן צו גיין למשל צו אריזאנע אדער צו טעמפע אן די פרייז included. דו קענסט מיך הערן יעצט? העלא? העלא? יא, כ'האב געהערט דיין, כ'האב געהערט דיין שאלה. so, זאבי, דו ווילסט ענטפערן און נאכדעם קען איך נעמען. איך וויל נאר אויס figure ן די technicals דא. יא, 100%. So, קוק עס אן. ס'נישט נאר די איינציגסטע זאך איז obviously, איז obviously די פרייז. און ס'דא נאך סיבות, כ'האב עס just אויפגעברענגט וועגן ס'איז זייער א common, ס'איז זייער א common זאך. Now, איך בין נישט זיכער וועלכע געגנטער מ'רעדט דא פון, so איך קען נישט exactly זאגן ווען מ'זאגט מיך נעבן מאנסי, איך קען אביסל מאנסי, so איך ווייס נישט וואו ס'איז דא prices אפילו נאנט צו דעם וואס אונז צאלן. But די אמת איז אזוי, אין ניו יארק די געגנטער וואקסן אויס שנעלער ווי שנעלער ווי מ'מיינט, און ס'איז דא א clientele פאר צו move ן צו נייע פלעצער, ס'איז קלאר אז נישט יעדע אינגערמאן איז געמאכט פאר איינע פון אונזער פלעצער, און ס'איז קלאר נישט יעדע איינער איז געמאכט אוועק צו move ן פון די פון די געגנט, אבער איך האב געזען אין די past, איך מיין ס'איז דא פאמאנע, ס'איז דא אנדערע געגנטער נעבן מאנסי, יא די פרייז איז אפשר אביסל ביליגער, ס'איז נישט ביליג, I don't think ס'איז דא פאר 400,000 דאלער א הויז, אפשר איז יא, אפשר א אלטע הויז דארט מוז מען נאך אריינלייגן נאך אפאר דאלער, דא איז אלעס brand new, but. לאמיר אפילו זאגן אז יא, האב איך געזען ווי די פרייזן זענען אביסל ביליגער, איז די property tax אסאך העכער ווי אינמיטן מאנסי. Overall, ווען מ'קוקט אויף די חודש'ליכע payment, איז עס, איך גלייב נישט אז ס'איז דא any געגנט אפילו נאנט צו מאנסי, וואס, אדער איך מיין נישט מאנסי, but anyway נעבן די אידישע געגנט וואס איז בכלל comparable צו דאס, און איך רעד צוריק צו די ערשטע point אז ס'איז דא נאך זאכן פארוואס א מענטש זאל מופן אוועק פון די tri-state area other than די פרייז פון די הויז. זייער גוט געזאגט. So. Hello? זאג נאכאמאל וואס דו האסט געוואלט זאגן. מיין question איז, meaning די גייסט לאמיר זאגן צו וועסלי הילס די געגנט איז שוין אלעס איז ארויפגעפארן, אבער ס'איז דא גענוג פלעצער ווי אויב מ'קען זיך וואס איז לאמיר זאגן די within די צען מינוט drive פון א פון א גראסערי, לאמיר זאגן פון עווערגרין uptown, וואס די קענסט האבן א קליינע חבד שול נעבן דיך 15 מינוט walk, און די האסט א הויז האסט א שיינע גרויסע הויז פון 500,000. Meaning אויב די גאנצע competitive זאך איז א אינגערמאן וואס האט נישט די געלט צו קויפן א הויז און דארט קען ער, גייסטו ווערן אויסגעשפילט זייער שנעל. מיין שאלה איז וועלכע מעלות און און גוטע זאכן און lifestyle whatever etcetera ס'האט, אן נעמען consideration די פרייז, זיך צו זעצן נעבן א חבד שול אין די צען מינוט drive פון מאנסי. און נאכדעם איז דא, דאס מיין דאס איז מיין second question וואס איך האב געטראכט צו פרעגן, ס'איז דא זייער אסאך, ווייסט אסאך developers טרייען צו מאכן נייע developments מער within ווייסט פענסילוועניע within די געגנט פון ניו יארק, וויאזוי פילסטו דאס פאר competition? Okay so אויב דו לאזט מיך מענדי, זעווי, Yep. ענטפערן פאר א מינוט. So איך האלט אין א געוויסע זין האבן אונז געמאכט א mistake אז אונז האבן געזאגט און געפאוקעסט אויף די געלט. ס'איז אמת אז ס'איז די געלט, אבער ס'איז מער די lifestyle אין וואס א מענטש גייט אריין, וואס מ'קען נאר פארשטיין ווען דו קומסט עס אויסטשעקן. יעצט פארוואס זאל א מענטש טראכטן איך וויל יא אויסטשעקן נישט אויסטשעקן, קוק אן איך קען קויפן דארט לעבן עווערגרין uptown און איך קען דארטן לעבן און אלעס איז מסודר. אבער אויב דו קוקסט זיך אן דיינע challenges וואס דו האסט חוץ די הויז, וואס איך ווייס נישט וויפיל הייזער ס'איז דא דארטן available, שיינע רחבות'דיגע הייזער, און אלעס ארום, דו האסט די הויז, דו האסט דיינע קינדער וואס דו ווילסט זאלן זיין מסודר, דו האסט די וועטער, דו האסט די tuition, האסט די community וואס דו ווילסט קענען לעבן אין, דו האסט אזויפיל זאכן וואס יעדער מענטש פאר זיך פילט אז ס'איז וויכטיג פאר מיך, און אסאך מאל כאפ איך נישט אז ס'פעלט פון מיך, אבער ווען מ'זעצט זיך אוועק א מינוט און מ'טראכט, איך איך בין דא אין א בהלה, איך בין דא אין אין עפעס א wash machine, און איך האב נישט קיין אהנונג וואס ווען ווי, איך לעב נישט מיך און מיך און דער באשעפער און מיין משפחה, טראכט א מינוט, ס'איז דא פלעצער וואס ס'איז יא אזוי, האסט א מינוט, קענסט טראכטן, קענסט לעבן, האסט די די calmness, ס'איז רואיג, ס'איז נישט די יאגעניש, וואס קומט פאר א יום טוב וואס מ'דארף ספענדן ווייל מ'איז, וואס קומט פאר א שמחה מ'מוז זיך צושטעלן צו אלע ברודערס און שוועסטערס ווייל יעדער, דאס עקזיסט נישט דא, so די קען, די list goes on, פאר יעדע איין, פאר יעדע מענטש פאר זיך, ווען מ'הייבט אן אריינטראכטן, הייבט מען עס אן צו זען. איך גיי צולייגן א קליינע point, אפאר זאכן, number one, אוואדע איז נישט די איינציגסטע זאך פארוואס א מענטש זאל מופן איז די פרייז פון די הויז, ס'איז א גרויסע factor, און איך גלייב נאך אלץ נישט אז נעבן עווערגרין uptown קען איך האבן א פינף bedroom הויז, 2600 square feet פאר anywhere close צו 400,000 דאלער. So קענסט דא אזא זאך ביליגע הייזער but קליינע ranches מ'דארף איבערמאכן, but let's לאמיר פארגעסן לאמיר עס לייגן א מינוט אין א זייט די גאנצע זאך, ס'איז נישט איך זאג אייביג פאר מענטשן ס'איז די הויז איז איינע פון די main איינע פון די main זאכן, ווייל ס'איז די גאנצע lifestyle, מענטשן וואס קומען אהער און אסאך מענטשן זענען שוין דא געווען, איך האב טאקע געזען איינער אין די comments האט געשריבן אז ער איז שוין דא געווען פאר שבת, מ'קען גיין פרעגן anyone וואס איז שוין דא געווען הונדערטער געסט ביזדערווייל, ס'איז די גאנצע מנוחת הנפש, ס'איז די גאנצע, מ'קומט דא אן, איך האב עס געכאפט אביסל שפעטער און איך בין געקומען וואוינען, הרחבת הדעת איז נישט נאר עפעס א שיינע ווארט דעת, you know, ס'איז, ס'איז, די פאקט איז מ'קען בעסער טראכטן, דו קומסט אן צו די גאנצע, דו קענסט טאקע וואוינען אביסל אוועק פון די געגנט, דו וועסט נאך אלץ דארפן צוקומען צום געגנט, דו גייסט נישט, דו גייסט נישט בלייבן צווישן צען מינוט אוועק פון מאנסי און גיין צו חבד שול, דו גייסט אנקומען אסאך אינמיטן די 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 גאנצע טומל, און א מענטש כאפט זיך נישט, זיי זעען זיי זעען אליין יצחק, אז ס'איז דא א קליינע traffic build up אין אריזאנע אדער אין פלארידע, נישט די ערשטע זאך וואס מען טוט איז מען פייפט, די גאנצע זאך איז נאר תוצאה, מענטשנ'ס קאפ, די גאנצע הו הא, אין ניו יארק איז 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 בכלל, איך בין געווען lately אין אין מאנסי דארטן ס'איז דא א. גאנץ א busy intersection דארטן, Twin און Maple, דארטן נעבן רפואה פון מאנסי, צוויי cars האבן זיך אזוי צוזאמגעזעצט, א געזונטע זעץ, איך בין געגאנגען קוקן וואס ס'גייט פאר, קיינער אין מאנסי האט זיך ניטאמאל אפגעשטעלט קוקן וואס וואס איז דא געשען, דאס איז א נארמאלע זאך, כ'גיי נישט זאגן יעדע טאג געשעט accidents, but די גאנצע טומל, די גאנצע הו הא, people got lost into it, but די second מ'גייט אוועק, יא מ'קומט אן צו א shopping center איז דא parking lots, יעדע הויז קומט מיט אפאר parking spaces אויפן גאראזש, די גאנצע זאך, און אוודאי די וועטער, די וועטער איז אויך א major זאך, ס'איז א שיינע וועטער א גאנץ יאר, ס'איז דא זייער אסאך מעלות חוץ פון די הויז. יא, definitely. די די רואיגקייט וואס מען האט ווען איך פאר, מען קומט אן צו א רויט light און מען באקומט א פייף אין די back ווייס איך okay ער איז נישט קיין Arizonian, ער איז ערגעץ אין די States ווי מען פייפט, מען יאגט זיך, מען cut אריין, מען שניידט ארויס, מען שניידט אריין, ס'עקזיסטירט נישט, ס'איז רואיג, מען קען, מען קען לעבן, מען קען לעבן, מען קען plain לעבן. ס'נעמט צייט ביז מען געוואוינט זיך צו אבער מען ווערט, מען ווערט בעצם אסאך מער געלאסן, מען ווערט אסאך מער געלאסן מיט די צייט. יא. okay, יעצט גיימער גיין צו די נעקסטע question, ס'איז אביסל שווער די technicals דא, for some reason. okay, אונז האמיר דא ending אין zero one six five, קענסט אנהייבן צו רעדן. איך האב דיך שוין אסאך מאל געטראפן, אונז האבן זיך געטראפן אפאר מאל, דו ווייסט ווי איך וואוין, איך וואוין נישט אין ניו יארק, איך וואוין out of out of out of town, איך קען זאגן די בעסטע זאך וואס איך האב געטון פאר מיין family, אז איך האב אוועקגעמופט פון ניו יארק, ס'איז געווען די בעסטע זאך. Wow. ווי וואוינט דער צדיק אויב איך מעג וויסן? יא so יא שקויעך יא כ'ווייס ווי דו ביסט שקויעך און ס'אמת ער האט ארויסגעמופט ער וואוינט נישט אין די געגנטער וואו אונז וואוינען ער וואוינט אין שיקאגא אויב איך מעג זאגן און הער פון אים. איך האב עפעס צוצולייגן? ס'איז די בעסטע זאך וואס מ'קען טון פאר די פאמיליע, און ווייטער, ס'איז נישט די פרייז דארטן, איך ווייס נישט דארטן די rates, אבער איך ווייס אז איך מיין אז דא איז ביליגער, נישט קיין חילוק, אבער ער האט געמאכט די move ווייל ס'איז בעסער. Wow. איינער שרייבט דא אין די comments. דו האסט נאך עפעס געוואלט זאגן? ס'איז נישט די זעלבע וועטער ווי אין פלארידע ווי אדער ווי אין אריזאנע, but איך קען זאגן אז די רואיגקייט מנוחת הנפש האבן אונז אויכעט. רואיגקייט, ס'איז אלעס א רואיגקייט. איינער שרייבט אין די comments, שכר לימוד אין ניו יארק צאלט מען 750 דאלער, יא? און מען נעמט נישט אן די קינדער אין די מוסדות, מען spend דאפלט, יא, ס'איז אמת, איך ווייס איך האב אסאך חברים וואס אויסגעהאלטן אינגעלייט אין די סיסטעם, גארנישט פעלט זיי, זיי האבן געדארפט spend ן אכצן טויזנט דאלער, twenty five טויזנט, אלע שיינע גמטריאות thirty six טויזנט dollars, just מען זאל אננעמען די קינדער אין די מוסדות, ס'איז א פאקט. Wow. Unfortunately. Okay. So איך זעה פאר next מאל דארף מען זיך פארבעסערן אביסל מיט די טעלעפאן line וואס איז זייער זייער שווער מיט די מיט די technicals פון דעם. אונז האבן נאך דא עפעס text messages. לאמיר גיין מיין איך ביז twelve thirty, און נאכדעם גיימיר עס דארפן מסיים זיין מיין איך. Okay, געוואלדיג. לאמיר זעהן. איינער פרעגט דא א גוטע קשיא, פארוואס target מען די יונגערע families? So די אמת איז זייער זייער simple, איך target נישט די יונגע necessarily, יעדע איינער איז welcome דא, אבער די פאקט איז ס'איז אסאך גרינגער פאר א יונגע family זיך צו ציען ווי א עלטערע family, איינער וואס מאכט שוין חתונה קינדער איז אסאך אסאך שווערער צו move ן ווי איינער וואס הייבט יעצט אן זיין לעבן. מילא האט זיך עס אויסגעשטעלט אז די majority דא אדער די majority אין קאסא גראנדע זענען יונגעלייט. מילא ס'איז אסאך גרינגער און אסאך מער practical. But אדרבה ס'איז דא א מענטש וואס פילט ער וויל move ן און ס'קען מאכן sense קען מען קען מען פונקט אזוי accommodate ן. יא. איינער פרעגט מיך personal, איינער וואס קען מיך, קודם שכוח, ער זאגט ער הערט צו, שכוח. וואס האט מיך געמאכט choose ן קאסא גראנדע over טעמפא? ס'איז די זעלבע תירוץ ווי ווי פארוואס איינער אנדערש choose ט פלארידע over טעמפא. די אמת איז, ארויסצוגעבן א סוד, איך בין געווען אין טעמפא ווייל איך האב געוואלט move ן, אבער איך בין געגאנגען אביסל צו פרי, כ'ווייס נישט אויב זעווי דו האסט שוין געמופט אין טעמפא ווען איך בין עס געקומען אויסטשעקן. ווען איז עס געווען? ס'איז געווען מסתם דריי יאר צוריק, אביסל ווייניגער, so ס'איז נאכנישט געווען אזוי ווי פעלדמאן. למעשה איז געווען. ס'איז א limited edition זאגט מען. יא, so so דאס איז אויסגעקומען פאר מיך, און ס'איז גוט פאר מיך דא, און איך בין זייער צופרידן, און איך האב נישט קיין ספק אז די מענטשן אין זעווי וואס וואוינען אין טעמפא זענען צופרידן דארט. Again, מאכסט א calculation, מען נוצט די זאך דא אויבן, און מען מאכט א calculation ווי ווי מען וויל מופן אז ס'זאל זיין די בעסטע. און מען מעג מאכן א mistake אויכעט. אז ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז אינטערעסאנטע נקודה, סתם וועגן די מנוחת הנפש, lately געווען אפאר וואכן צוריק איז געווען א א ביזנעס show אין ניו יארק, אין אין מיאמי, און אונזער קהילה האט דארטן געהאט א booth, אלע ביזנעסעס פון די קהילה האבן זיך דארטן צוזאמגעשטעלט און מ'האט געמאכט גוטע connections, סא אוודאי ס'דא אסאך ביזנעסעס אין אידישע ביזנעס אין פלארידע, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געזאגט, ס'איז אן אינטערעסאנטע קאנצעפט, אז זיי זענען געקומען פון ניו יארק קיין מיאמי צו טוען ביזנעס מיט אנדער מענטשן וואס טוען אין ניו יארק, just זיי האבן געוואלט זיין א געלאסענע שיינע פלאץ, א נארמאלע environment, אן די גאנצע הו הא, מען קען גיין אינדרויסן פון די exhibition center, זיצן אויף א באנק, שיינע וועטער און אלעס איבערשמועסן, ס'איז אן אינטערעסאנטע קאנצעפט, so I guess אונז זענען נישט יא, but יא, יא, איינער שרייבט אין פלארידע און אריזאנע you have to you have no choice taking all kids און that's an issue, אז וואס? אז אין אריזאנע און פלארידע דארף מען ארייננעמען יעדעם איינעם און יענץ איז א issue. וואס הייסט אין די מוסד? אזוי פארשטיי איך, ער מיינט צו דעם ס'איז number one, צום ערשטנס ס'איז נישט אמת אז ס'איז דא א גוטע סיבה נישט אנצונעמען איינעם און די דיין אויפן פלאץ פארשטייט גייט עס נישט געשען, און צווייטנס לאמיר זאגן ס'איז יא אמת, פיין, איך האלט נישט ס'איז א issue אז מ'נעמט אן אידישע קינדער ווי ער האלט. איינער פרעגט וויפיל מ'צאלט שכר לימוד, כ'ווייס נישט וועגן טעמפא, אין קאסא גראנדע ארבעט עס אז ס'איז דא צוויי מינע programs וואס מ'קען באצאלן, איינס וואס די גאווערמענט געבט רשות פאר א מענטש וואס דארף צאלן tax פאר די state, אנשטאטס עס באצאלן פאר די state קען ער עס אריינלייגן אין א מוסד, ער קען עס אפשר רעכענען פאר מעשר אויך, כ'ווייס נישט וואס, כ'ווייס נישט די זאך וועט מען פרעגן א רב, און נאכדעם איז דא א אנדערע זאך וואס איך מיין דאס איז אויך דא אין פלארידע, די ESA program, וואס דו באקומסט געלט און דו קענסט באצאלן מיט דעם דיין שכר לימוד. ביי אונז האט דער רב גע'פסק'נט אז א יעדער זאל אריינטשיפן עפעס, ווייל ס'איז א חשוב'ע זאך צו באצאלן שכר לימוד פאר די קינד, so יעדער צאלט צו אפאר דאלער, אבער חוץ דעם די איבעריגע געלט קען קומען פון די אלע programs, און די מוסד קען זיך אויסהאלטן ברייט, so מ'צאלט נישט קיין 700 דאלער קיין שכר לימוד פון די אייגענע טאש, אלעס קומט פון דארטן, כ'האב נישט די פונקטליכע numbers דא, אפשר הונדערט צו 150 דאלער, again, איך פארטרעט נישט אז מ'זאל נישט נעמען מיין ווארט, איינער ווייסט אה מ'צאלט נאר 150 דאלער שכר לימוד פון די אייגענע טאש, איך זאג וואס איך ווייס, ביי מיך איז אזוי געווען אויב איך געדענק גוט, און חוץ דעם די איבעריגע שיקט מען פון די programs. יא, so ביי אונז טאקע אריינצוטאנצן דא וועגן שכר לימוד, so ס'איז דא א cash price וואס מענטשן צאלן, מ'האט געמאכט א ווי סאך די חודש קאסט, מ'וויל נישט דארפן אנהייבן קאלעקטן געלט, so ס'איז דא א price וואס די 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 פרייז איז 500 דאלער א קינד, יעצט ס'איז דא programs דא, אזוי ווי איך האב געזאגט די שכר לימוד program אין פלארידע הייסט די פלארידע Step Up program, מ'קען עס סערטשן, זיי האבן רימאווד די cap וויפיל מ'מעג מאכן, יעצט צו עס באקומען legally דארף מען זיין legal מוסד, וואס אונזער מוסד איז נאכנישט legal, ס'גייט דורך אסאך inspections, ס'גייט דורך אסאך זאכן ביז ס'ווערט legal. אבער ס'דא א צווייטע program וואס איז די home school program, און ס'דא מענטשן ביי אונז וואס טוען עס, און באקומען צוריק די געלט פון דעם. אבער בדרך כלל געבט די Step Up program, איך וואלט געזאגט בערך 700, ווען ס'איז approved גייט עס געבן בערך 700 דאלער א חודש א קינד, ס'איז בערך 8000 דאלער א יאר, take, איך מיין בערך אזא מין זאך, so מענטשן ווען יענץ ווערט approved גייט די גאנצע שכר לימוד מענטשן אוועקפאלן הונדערט פראצענט. געוואלדיג. איינער שרייבט דא, אונז האלטן עס אין איין רעדן אבער איינער שרייבט עס אזוי מיט explanation דא, ברענג עס ארויס זייער שטארק, איינער וואס ער וואוינט דא און ער זאגט רעד אביסל מער וועגן די family time וואס מען האט, די די מנוחה וואס מען האט אין פלארידע און אריזאנע שרייבט ער, ס'איז ס'איז עפעס וואס מען קען נישט האבן ערגעץ אנדערש, so איך זאג עס נאכאמאל, כ'האב עס געזאגט, okay? און אז איינער ווייסט נישט exactly וואס ער מיינט, קום אהער פאר שבת און עס זייער גוט וויסן וואס מ'רעדט דא פון. ס'איז נישט קיין ס'נישט קיין עפעס mystical סודות דא וואס מ'ווייסט נישט און מ'קען עס נישט עקספיריענסן. ס'איז אפן צו יעדעם. יא. איינער פרעגט צו מ'שטעלט צו פריוואטע מענטשן צו קענען לערנען, פארשטיין לערנען אין אונזער געגנטער. וואס נאך פרעגט ער? אויב אה, אויב מ'האט קינדער וואס זענען שוואכער, נאכדעם פרעגט ער צו ס'איז דא שומרים members. אויב איינער ווערט געשעדיגט דורך גוים, so לאמיר גיין צו די ערשטע שאלה. דא איז אביסל safer, so מ'דארף נישט עכט גיין. איך קען אזוי אויסברייטערן, איך וועל דיר לאזן זאגן, קודם לאמיך נאר זאגן אויף זיין ערשטע שאלה וואס ער זאגט וועגן לערנען מיט קינדער, יא, די פאקט איז אז ס'דא קינדער וואס דארפן עקסטער help, ביי אונז איז עס דא, פשוט אז דא דא יונגעלייט, דא חשוב'ע יונגעלייט וואס לערנען אין כולל, וואס האבן אנדערע זאכן און זיי נוצן אויס געוויסע צייט צו העלפן, און נאכאמאל, ס'איז ס'איז נישט סתם כ'האב געהייערט עפעס א private רבי צו לערנען מיט מיין קינד, ס'איז א community, ס'איז א משפחה, ווען די קינד לערנט מיט דיין קינד, ס'איז מיט א connection, און די ס'איז כאילו מיין ברודער, מיין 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 nephew, מיין פעטער העלפט מיך מיט מיין קינד, און איך בין זיכער אז ס'איז ביי ענק די זעלבע די זעלבע וועג, יעדער העלפט זיך יעדער. און וועגן די שומרים, אז דו ווילסט זאגן עפעס, לאמיר הערן. דא איז א פלאץ וואו מען דארף בדרך כלל נישט מורא האבן צו walk ן אויפן גאס און ציטערן אז איינער גייט אפשר אפכאפן א hit, געבן א שטויס, so ס'איז נישט א מציאות וואס דא איז, ס'איז א אינטערעסאנטע פלאץ אבער ס'איז דא אזעלכע פלעצער וואו מ'דארף יא נעמען אין אכט אזעלכע זאכן, און חס וחלילה עפעס געשעהט, again 911 קומט זייער שנעל, שנעלער ווי מ'מיינט, און א אינטערעסאנטע זאך טאקע, כ'ווייס נישט צו עס ארבעט אין אריזאנע, but דא די police officer נעמט אהיים די קאר, די קאר באלאנגט פאר די officer. so ס'מאכט אפאר זאכן, number one מ'קען אנקומען שנעלער, איינער דארף אנקומען איז דא די emergency vehicles, number two מ'זעט די security, אין אונזער community איז דא at least זיבן אכט police officers, מ'זעט police cars אינדרויסן הייזער, ס'איז א צווייטע מין מצב אביסל, אבער ס'איז נישט עכט א נושא, הצלה איז א וויכטיגע זאך האט מען עס געעפנט, חסד איז געווען א וויכטיגע זאך האט מען עס געעפנט, מענטשן קומען דא פון ניו יארק צו א געוויסע שפיטאל, but שומרים again, ס'איז נישט קיין issue וואס אונז האבן, מ'דארף שומרים אזוי סאך ווי מ'דארף איינער זאל דא שארן די שניי. so אונז האמער ברוך השם, קודם כל כ'האב א שכן כ'האב עס שוין איינמאל געפאוסט, געזאגט וועגן דעם, כ'בין געשטאנען מיט מיין גראז און געדארפט שניידן מיין גראז, כ'האב מיר געמוטשעט מיט אזא אנדערע מין גראז whatever, און א עלטערע מענטש א retired ע דאס, ער פארט אריבער מיט זיין קאר און ער זעט מיך שניידן די גראז, ער זאגט ווארט דא איין מינוט איך קום שוין, ער איז געגאנגען צו זיין הויז געברענגט זיין גראז שניידער און אנגעהויבן שניידן די גראז, איך זאל שטיין פון די זייט. די געז האט זיך אויסגענוצט פון זיין גראז שניידער, ער זאגט מיך קום שוין איין מינוט, ער האט מיר נישט געזאגט וואס ער טוט, ער איז געגאנגען קויפן געז, אנגעפילט זיין געז, און ער האט ער האט אנגעהויבן שניידן מיין גראז, און נאכדעם ווען ס'איז געשען די מעשה מיט וואס איז געשען אין ארץ ישראל איז ער צוגעקומען צו מיך און ער זאגט מיך איך טראג עס נישט אריבער, איך איך קען נישט פארשטיין וויאזוי ענק גייען אן, איך בעט דיך א טובה דו דארפסט עפעס קום אריבער צו מיין הויז, איך בין דא, איך גיי ענק העלפן, כאילו איך דארף אים, ס'איז דא א באשעפער וואס פירט עס, און ווען ער פארט מיך יעצט אריבער, אלעס איז okay, ענק זענען מסודר, און דאס איז א גוי פון איין זייט, די צווייטע נישט איד פון א צווייטע זייט, כ'האב עס אויך געפאוסט. ער געהאט ביי mistake איז אנגעקומען איבעריגע vegetables, fruits and vegetables צו זיין הויז פון וואלמארט פון א order וואס ער האט געמאכט, און זיי האבן אים ער האט גערופן, מען האט מיך געשיקט מער, איך האב נישט באשטעלט אזוי סאך ווי א גוי רופט אן, ער זאגט אים ווארף עס אוועק. ער איז ארויסגעקומען פון זיין, א אלטער גוי נאכאמאל, ער איז ארויסגעקומען פון זיין הויז, ער האט צען צו מער הייזער פון ביידע זייטן ביז ער קען אנקומען צו מיין הויז, ער איז געקומען צו מיין הויז, מיין גאראדזש איז געווען צובראכן איז ער געקומען fix ן. ס'איז א אנדערע מין mentality, כ'האב אפילו געהאט א גוי, כ'בין געווען אביסל involved ווען ס'איז געקומען מענטשן האבן געקויפט vacation הייזער, איז געקומען א גוי און ער זאגט מיך, איך רעספעקט מורא'דיג שטארק אז ענק זענען דא, און איך פארשטיי אז מ'דארף זיך, ענק האבן זיך ענקער וועגן וויאזוי ענק פירן זיך, כ'ווייס אויך אז ענק לעבן אביסל פאר זיך, אבער ער האט ארויסגעברענגט אז מ'דארף, ער האט געזען איינער האט נישט געשניטן די גראז, און again ס'איז נישט געווען א מענטש וואס האט געוואוינט דא, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געקויפט א הויז דא, ס'איז געווען actually דריי, און וויאזוי האט ער געוואוסט ס'איז א איד? ער איז געגאנגען search ן ביי די ביי די city ביי די county, איך ווייס ווי מ'זעט פאר וועם די הויז באלאנגט, האט ער געוואוסט ס'איז א אידישע א אידישע הויז, האט ער געזאגט אז מ'זאל זיכער מאכן צו שניידן די גראז. ער האט עס נישט געזאגט out of hate, ער האט עס נישט געזאגט ווייל ער האט אונז פיינט, ער האט עס געזאגט אויף matter of fact, please נעם care פון דיין הויז. און כ'האב עס פריער געזאגט, איך קען עס באשטיין נאכאמאל צו זאגן. אונז זעמיר אין גלות, אונז זענען נישט דא איבערצונעמען די וועלט און צו מאכן אז אונזערע געגנטער זאלן זיין נאר אונז אלעמאל און זאל זיך די גוי איבערדרייען ווען אונז האמיר עפעס א event אויפן גאס. ניין, מען קען עס אויסארבעטן מיט יעדעם און יעדער איז צופרידן. זע ווי ענק האבן געמאכט הכנסת ספר תורה, די גוים זענען געווען צופרידן, אונז האבן אויך געהאט הכנסת ספר תורה, דו קענסט זאגן וויאזוי, וואס האט געמאכט פאר די גוים? so א צווייטע, okay, so לאמיר לאמיר דא אביסל איינער, איך גיי דא address ן די קשיא און ס'איז די זעלבע ענטפער ווי פאר דיך. די מציאות אז מען ווערט דארט נענטער מיט די גוי'שע שכנים, מער ווי ניו יארק, למשל איך קען נישט ביי די גוי'שע, so איך האב א גוי'שע שכן און איך האב קינדער, איך האב נישט געזען די מציאות זאל זיין אזוי, בכלל נישט. Now וועגן די הכנסת ספר תורה טאקע, קוק עס אן, א גוי איז א גוי, און ס'דא מענטשן וואס טאקע וואס general rule יא ס'דא מענטשן וואס זעען נייע מענטשן מופן צו זייער געגנט, זענען זיי אביסל אנגעצויגן, זיי נעמען דא איבער, but again, בדרך כלל most מענטשן דא, דאס איז at least די mindset דא ביי most גוים, איך לעב מיך מיין לעבן, דו לעב דיך דיין לעבן, און דו שטער מיך נישט, איך שטער דיך נישט. ווען עס קומט צו די הכנסת ספר תורה טאקע, ס'איז געווען די ערשטע מאל, ס'איז נישט אזוי ווי מאנסי וואס ס'איז דא יעדע צווייטע טאג איינס, און מ'גייט צו די town of Ramapo און באקומט עס די נעקסטע מינוט, ס'איז געווען א נייע קאנסעפט, מסתמא די county איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך, און אונז וואוינען אין א pretty big county, אונז וואוינען, אונזער county איז די פערדע גרעסטע county אין די state, ס'האט איבער א one and a half million people. כ'בין געגאנגען צו די county די נארמאלע וועג און באקומען same day א permit צו פארמאכן די גאס, אלע גוים אויפן גאס האבן געדארפט סיינען, יעדער איינער האט געסיינט, קיינער האט זיך נישט אקעגן געשטעלט, זיי האבן זייער שיין מיטגעהאלטן, זיי האבן געקוקט ארויס פון די פענסטער וואס קומט וואס גייט, no one tried צו מאכן any any פראבלעם. So דאס איז again, מ'דארף זיך טרייען אויפצו, מ'דארף לעבן ווי א מענטשערישע מענטשן, יא אז מ'גייט בלאקן איינעמ'ס driveway קען זיין יענער גייט מאכן אביסל קולות, און קען זיין ס'גייט געשען ווען מ'בלאקט מיין driveway, אבער בדרך כלל ס'דא וועגן צו, ס'קומט, ווען ס'קומט צו אידישקייט ניין מעג מען נישט קאמפראמייזן, ווען ס'קומט צו מענטשליכקייט איז דא אסאך זאכן צו טון, אונז האבן דא ברוך השם א עירוב, okay מ'האט געדארפט ציען זאכן, אסאך זאכן האבן שוין געדארפט אינוואלוון די גוים, און ברוך השם די אייבערשטער זאל ווייטער העלפן, ס'איז בכלל נישט קיין שום פראבלעם. געוואלדיג, אונז האלט מען שוין דא איבער האלב נאך 12 ענקער זייגער, האלב נאך 10 דא, so דו נעם איין שאלה אויב דו האסט, איך נעם מיין לעצטע דא, איך זעה אזוי סאך און ס'ערטשט מיך עס ארויפצוברענגען, איך גיי טרייען צו מאכן א list פון די אלע פאר א שפעטערדיגע געלעגנהייט, איך האב געעפנט איינס, איך האב עס נאכנישט געליינט, איך dedicate יענץ, יענץ גייט זיין די שאלה וואס איך וועל זאגן, דו קום ארויף מיט דיין לעצטע, קענסט נעמען א מינוט אז דו ווילסט. דו גיי פארדעם זאג איך עפעס. Okay, so איינער שרייבט דא, ליידער איך בין דריי איבער די פערציג, און איך האב שוין א גאנצע משפחה, פאר מיך קען זיך עס שוין נישט אויסארבעטן. ער ענדיגט צו מיט גוטע נייעס, ער וואוינט אין א אנדערע געגנט, א נייע געגנט וואס איז פיין און איך בין פרייליך פאר אים, איך זע יעצט אז איך בין שוין געווען אין touch מיט אים אין די past, אונז האבן גערעדט און עס איז טאקע ברוך השם מסודר, אבער איך האב נישט פארשטאנען פארוואס ער האט געזאגט ליידער. קען זיין אונז האבן אביסל געפאוקעסט צו זאגן יונגע יונגעלייט אזוי ווי מיך און דיך, די פאקט איז אז ס'וואוינען עלטערע אידן דא אויכעט, די פאקט איז אז דא וואוינען דא וואוינט אידן וואס האבן בחורים אויכעט וואס דארפן א ישיבה, דא וואוינען מענטשן וואס מאכן שוין חתונה, און מ'געט זיך א עצה, די details פון דעם קען מען גיין יעדער איינער פאר זיך וויאזוי זיי האבן וויאזוי זיי האבן עס געטון. But unfortunately א ליידער, איך מיין ס'נישט קיין ליידער, אויב פילסטו דו דארפסט עס נאך טון קענסטו עס נאך טון מיין פריינט. יא, so איך גיי דא ענטפערן איין קליינע שאלה, איינער האט דא געפרעגט ווער איז ראובן טעמפער? So ברוך השם אונז האבן א דיין, ער וואוינט אין בארא פארק קלייסאטע, און ער גייט זיך ער פלאנט זיך צו ציען as soon as ער קען, as soon זיין קינדער'ס עידזש איז איז accommodated, ער הייסט רבי שיע הערשקאוויטש, א זייער חשוב'ע דיין אין בארא פארק און ער פירט דא אלע רוחניות'דיגע זאכן מיט די קהילה, און די אינגעלייט האבן זייער הנאה פון אים, און ס'ענטפערט אויך די שאלה וואס איינער פרעגט צו איז דא איינער וואס איז אין touch מיט אלע מענטשן אין עניני רוחני, און די זעלבע זאך גייט צו אים. יעצט מיין closing statement איז, אונז האבן נישט געקענט אלעס אנקומען, ס'איז דא אסאך אינטערעסאנטע comments און questions און concerns וואס מענטשן האבן, אונז גיימיר מסתם קיינמאל נישט אנקומען צו יעדעם איינעם, און אז ס'איז דא גענוג גייען אונז נאכאמאל מאכן אזא זאך אין די נעקסטע אין די נעקסטע שטיק צייט. די point וואס אונז האבן דא געוואלט טון איז ארויפברענגען די topic פון מופן, okay, so אין די אידישע וועלט די לעצטע פאר יאר, די לעצטע 10 יאר קען איך זאגן איז געווארן אסאך progress ווען ס'קומט צו חתונה תקנות, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן זיך אנגע'חובות'ט ווען מ'האט חתונה געמאכט, און ס'איז געווען אסאך אסאך גוטע movement אין יענע אין יענע יענע הינזיכט. Unfortunately, א טאג נאכן חתונה, די אינגערמאן דארף אנהייבן צאלן זיין bills, און דארף אנהייבן צאלן rent, און דארטן האט מען נאכנישט אנגעקומען ביזדערווייל. האבן אונז decided צו אפערן א גוטע solution, נישט זאכן, נישט א פלאן, נישט עפעס א עפעס א אינטערעסאנטע קאנסעפט, נאר א זאך וואס עקזיסטירט שוין, מענטשן וואוינען שוין דארט פאר אפאר יאר און און אזוי ווי ס'איז טאקע געשטאנען אויפן poster, אין חכם כבעל נסיון, אונז האבן עס איבערגעלעבט, אונז האבן דורכגעגאנגען די challenges, די די אזוי ווי מ'זאגט די ups און די downs, און אונז קען just דערציילן ווי אזוי ס'איז געווען. so מופן again איז נישט א זאך וואס איז א הויז, צו ס'איז א דאס, צו ס'איז א יענץ, דא איז זייער סאך חלקים וואס איך קען ניטאמאל אלעס cover ן, און ס'דא אסאך זאכן וואס איך ווייס אליין נישט, אבער ס'איז definitely א change אין די lifestyle פאר most מענטשן איז לטוב, און אוואדע ווי א טאג שפעטער ווערט גרינגער און גרינגער פאר מענטשן דא צו מופן, יעצט גייט נאר ענדיגן א beautiful נייע מקווה, און ס'קומט צו נאך און נאך זאכן, די זעלבע זאך גייט צו קאסא גראנדע, איך בין דארטן געווען, די די קאסא גראנדע פון 2 יאר צוריק איז נישט די זעלבע קאסא גראנדע פון היינט, די זעלבע זאך איז צו טעמפע, so מילא קען מען קומען זאגן, אונזער פלעצער זענען גוט נישט וועגן איינער האט עס decided אז ס'איז גוט, נישט וועגן איינער צאלט אונז דא צו קומען דאס דערציילן, נישט וועגן עפעס א חסידות האט עס געעפנט, צו א investor האט דא decided צו מאכן גרויס געלט אויף יעדע מענטש וואס מופט, ס'איז simple, זייער simple, גוטע פלאץ ווי מ'קען אויפברענגען די קינדער, ס'איז דא פלאץ צו וואקסן, און ס'איז דא א עתיד דא, און די אייבערשטער זאל ווייטער העלפן, און שכוח פאר יעדער איינער וואס האט דא אריינגעטונט, אונז גייען נאך צוריקקומען צו ענק, און I'm sorry אויב עס איז נישט אנגעקומען צו ענטפערן אלע questions, און זייטס געזונט, האטס א גוטע וואך. א גוטע וואך מיינע טייערע חברים, א גוטע וואך זאבי, צום זיין בקשר. גוטע וואך יצחק, bye.